א גוטן מארגן, מאנטאג פרשת כי תבוא. היינט פראוועט מען די יארצייט, כאטש עס איז נעכטן געווען די יארצייט פראוועט מען נאך היינט די יארצייט אין Briarwood פון ר' הערשל קעניג רבי צבי נטע בן ר' יעקב זצל, און אויך האט איך נעכטן בטעות געזאגט wrong די נאמען פון רבי יודעלע וויינשטאק, כאטש יעדער ווייסט ווער רבי יודעלע וויינשטאק איז געווען, אבער די גאנצע נאמען האב איך געזאגט רבי יצחק יהודה, די ריכטיגע נאמען איז רבי צבי יהודה בן רבי יוסף. זאל זיין טאקע זיין איז נשמתו פון די צדיקים. און היינט האב איך באקומען א טעלעפאן call פון א איד, הייסט ר' מאיר העלער, און ער באדאנקט זיך פאר די שיעור ווי שיין ס'איז, האט הנאה ער די גאנצע משפחה, ס'איז א געוואלדיגע זאך, זייער אסאך מענטשן האבן מיך געזאגט אז זייער משפחה, דאס איז געווארן א family, ס'איז א family affair דאס, די עלטערן, די קינדער, די אייניקלעך, די ברידערס, די שוועסטערס, זיי האבן family groups ווי מ'דיסקאסט עס, וואס מ'האט געהערט היינט, וואס איז געווען דאס, וואס איז געווען יענץ. so כ'האב הנאה צו הערן דאס, ס'געבט מיך א מורא'דיגע, פאר מיך, איינע פון מיינע ווארעמסטע זאכן וואס איך זע איז ווען families זענען צוזאמען, ווען families קומען זיך צוזאמען, ווען זיי האבן א שטארקע union, א unity. כה לחי, האב אים געפרעגט, זאגט ער ער וויל ספאנסערן טאקע, זאג איך פיין, אז איך גיי שוין יא זאגן, איך רעד צו טויזענטער, צו צענדליגער טויזענטער פון ענק טייערע צוהערערס, לאמיר כאטשיג עפעס, עפעס א לעילוי נשמת, עפעס א ביזנעס זאך, זאגט ער יא גראדע, ער טוט, ער טוט א געוואלדיגע אינטערעסאנטע unique ביזנעס, און אדרבה אז אידן קענען ספאנסערן, אידן קענען שטיצן איינער וואס שטיצט תורה, איז דאך א גרויסע זאך. זיין קאמפאני הייסט Sky Bamboo. וואס איז דאס Sky Bamboo? Sky Bamboo, bamboo ווייסט מען נישט וואס דאס איז, דאס איז א מין אזא תבואה וואס וואקסט הארטע זאנגען, און איצט נוצט מען עס פאר סכך. ער איז אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע זאך. ס'איז דא אידן וואס האבן skylights היינט, זייער אסאך שוין האבן אזעלכע אזעלכע סוכות מיט skylights, דארף מען אריינבויען אין די skylights, קאסטומייזן, bamboos שיין דארטן, שיינע bamboos, נישט קיין דינטשיגע קליינטשיגע bamboos וואס זענען שטייען אזוי קרום ווי א קליינע toothpicks, גרויסע דיקע צוויי דריי פיר אינטשיגע bamboos וואס ער לייגט ארויף דארטן, ער ער נישט נאר וואס ער פארקויפט דיך די bamboos, ער גייט עס נישט פארקויפן א drop אפ און דאן האסטו עס, גיי גיי זוך יעצט וואס צו טון. ער קומט אראפ ער געט דיך די ideas, ער האט נישט נאר bamboos ער האט אנדערע מין אויכעט, ער געט די design, די idea וויאזוי עס אויסצושטעלן, זייער שיין, און ער נוצט דווקא די בעסטע quality פון פון bamboos וואס ער האלט זיך ס'איז durable פאר א לאנגע צייט, און אויכעט ער סערוויסט עס, אויב חס ושלום עפעס געשען, אויב ס'איז דא anything, קענסט אים רופן, זיין נומבער איז eight four five, six two four, nine five nine one. און מ'קען מ'קען באמת האבן א עונג יום טוב פאר די וואס האבן די סוכות וואס זענען שוין זיצט שוין איינער וואס איז ווי א מלך דארטן זיצט שוין ווי א געהעריגע מלך מיט bamboo און נישט נאר דאס כ'האב געזען אפאר בילדער אז ס'איז add ס'לייגט צו צו די שיינקייט פון די נוי סוכה פון די שיינקייט פון די סוכה ס'טייטשט אז אמאל לייגט מען ארויף מ'ווארפט ארויף אזעלכע סכך'לעך און ס'האט נישט געהעריג די ס'איז א יוון אין די סוכה. די סוכה איז זה קלי ואנוהו, די שיינקייט פון די מצוות, וועגן דעם לייגט מען נוי סוכה אויף די סוכה, מען לייגט שיינע טעפעכער לייגן מענטשן, מענטשן לייגן שטערנס, מענטשן לייגן אזעלכע הענגעדיגע זאכן, און דאס איז אויך די סכך, זאל זיין סכך נאה, זייער שיינע סכך, so ס'איז א מצוה גדולה צו קענען שטיצן די וואס שטיצן תורה, איז שכוח און כה לחי פאר ר' מאיר העלער און Sky Bamboo New York at אדער Sky Bamboo NY at Gmail. על כל פנים, מ'קען אים רופן eight four five, six two four, nine five nine one, און ס'זאל זיין טאקע א פרייליכן סוכות פאר יעדן איינעם, מ'האלט שוין באלד דארט, אט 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 דארטן, ס'געט זיך א דריי, מ'האלט שוין אזוי, מ'זאגט שוין לדוד השם אורי וישעי, ס'קומט שוין ראש השנה יום כיפור, און פון דארטן ווייטער איז סוכות, שמחת תורה, און צוריק אין חדר אריין, אזוי שנעל לויפט עס. על כל פנים, אבער אונז די היינטיגע, די היינטיגע פרשה, הייב גיימער אונז אנהויבן פון מיטן פסח, ונצעק! מ'גייט ונצעק! יעדער קען די מעשה פון ונצעק, אה! אונז האבן שוין אפאר מאל געהאט, ווען איך גיי אין די programs אונז זעמער אויף פסח, די יענע יאר, פאריגעס יאר בין איך געווען אינדערהיים, האב איך עס אויך געטון אינדערהיים, אבער איך האב עס געטון א יאר פאר בין איך געווען אין קראאטיע, האב איך עס אויך געטון דארטן, איז געווען א משפחה דארטן, וואס אונז זעמער געזיצן צוזאמען, און וואס איז געווען איז אז די טאטע איז אוועק ממש פאר יום טוב, און די אלמנה מיט די קינדער זענען געקומען, ווי גייט מען יעצט גיין פראווען א סדר, ס'איז זייער שווער אן א טאטע, גיין זיין ביי יענעם אהין אהער איז אויך שווער, און בכלל מען דארף אביסל ווי מען זאגט אביסל אוועק גיין פון די פון די אבילות אביסל, כבוד יום טוב, יום טוב פראווען מיר נישט קיין אבילות, זענען זיי געקומען דארטן אויף קראעישע א גוטע איד. האט ערלעדיגט א beautiful שיינע program דארטן, ס'איז געווען א הערליכע program געווען דארטן, און אזוי ווי איך האב געקענט דעם טאטע נאך, אזוי ווי איך האב געזען די משפחה דארטן, זענען מיר געווען דארטן, איך האב נאכנישט קודם געכאפט זיי זענען דארטן, איינער האט מיך גע call ט פון לעיקוואוד, אה by the way ס'איז דא דארטן א משפחה, סתם ווייסט מען זאגט זיי גייסט זיך anyways דארטן ארום, מאך זיכער אז קוקסט זיך אום, זאג איך ווער? איך קען דעם טאטע, איך געדענק דעם טאטן, wow, האב איך זיי גענומען טאקע, אונז זעמיר געווען צוזאמען די סדר, עס איז געקומען צו ונצעק, האט מען געמאכט אזאלכע קולות, איך האב פארציילט די מעשה פון ונצעק, אז מען שרייט קען מען געהאלפן ווערן, מען האט געמאכט אזעלכע קולות, א fancy hotel, יעדער צאלט דארטן פופציג זעכציג טויזנט דאלער צו זיין דארטן, די קולות איז געווען, יעדער האט זיך אויסגעדרייט וואס איז געשען דארטן, האב איך פארציילט פאר יעדן וועגן די סגולה, האט מען עס איבערגעמאכט נאכאמאל מיטן גאנצן עולם, עס האט אויסגעקוקט ווי אומאן, דער עולם האט געשריגן אזעלכע קולות ונצעק, און guess what, אין די נעקסטע יאר, און יאר און א האלב בערך, איז געווען דארטן א שוועסטער, א ברודער, א ברודער, פיר אדער דריי אדער פיר קינדער זענען געווארן חתנים כלות און חתונה געהאט שוין אויכעט. so, just saying, א סגולה, אמאל מען זעהט עפעס א מעשה'לע, מען כאפט נישט, ס'האט טאקע א ענין, ונצעק בכלל זיך אויסשרייען צום אייבערשטן סתם אזוי אן די ווארט ונצעק, סתם אויסשרייען צום אייבערשטן אין אומאן טאקע קען מען הערן אינמיטן אוי קולות, און דו קענסט נישט טון ווייל מען וועט דיך אויסדרייען פרעגן וואס איז געשעהן, וואס איז געשעהן, וואס איז געשעהן אין אומאן איז געשעהן, וואס איז געשעהן, וואס שרייען, זיך אויסשרייען צום אייבערשטן, so מען גייט מאכן א ונצעק יעצט? ווי? וואס הייסט יעצט? יעצט יעדער קען שרייען ווי ער איז, special אויב עס אין די קאר, מאך צו די פענסטער, זאל נישט מיינען ביסט משוגע געווארן, און מ'וועט אויסשרייען דעם ונצעק יעצט. א איד האט מיך גע call ט פון לאנדאן, ער איז געווען אין שפיטאל פאר אפאר וואכן, זייער געפערליכע יסורים וואס ער האט געהאט, מ'האט אים געגעבן אלע מיני מעדיצינען, און ס'פארשטייט זיך אז די מעדיצינען וואס מ'געבט, די pain management, וויאזוי הייסט עס? pain killers, האבן side effects אויכעט, ס'טייטש אויב האסט נישט געליטן ביז יעצט גייסטו ליידן יעצט פון אנדערע זאכן וואס דו האסט נישט וואס קומט זיך דיר אפילו נישט, ס'טייטש דו האסט נישט געהאט די קרענק און דו ליידסט פון דעם אויכעט, פשוט ווייל דו ווילסט נישט האבן די יסורים פון דא, און ממש האט ממש ער געווען אויס מענטש פאר פיר פינף וואכן בערך, אבער ער האט געהערט דעם שיעור דארט יעדן טאג, דאס איז געווען א pain killer אן קיין שום side effects, ס'האט אים אזוי בארואיגט אסאך מאל האט ער עס איבערגעהערט צוויי מאל און דריי מאל, די אייבערשטער העלפן ער איז שוין ארויסגעקומען פון שפיטאל, די אייבערשטער העלפן זאל זיין געזונט און שטארק. so לאמיר אריינקריכן דא, זעסט אויס אז דאס מעדעצין האט געהאלפן דעם חק, די חק מעדעצין האט געהאלפן, חק מעדעצין העלפט רבותי. וואס? די נאמען פון מתפלל זאל זיין, אה, גערעכט, גערעכט, זאגסטו גערעכט, לאמיך נאכקוקן, כ'האב שוין אמאל געזאגט דאכט זיך מיר, אבער ס'איז א גרויסע זכות צו קענען אידן זאלן מתפלל זיין. אוי ונצעק, ביי די ונצעק קען מען אויך אויסבעטן אויכעט. אוי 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 טראראראיראם אוי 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 טראראראיראיראיראם יעקב יוסף בן רייזל, איך האב געוואוסט איך האב עס, איך האב נישט געוואוסט אין איך זאל מען זען אויב יעקב יוסף בן רייזל זאל זיין געזונט און שטארק, ער מיט די גאנצע משפחה. שוין, לאמיר אריינקריכן דא אינעם פרשה כי תבוא, קאפיטל כ ו, פסוק ז'. ונצעק, גרויס לאמיר אלע צוזאמען שרייען, ונצעק! אזוי זאגט דער איד ווען ער קומט אן דארט אין בית המקדש מיט די ביכורים, פארציילט ער אז אונז זעמיר דעמאלטס געווען אין געפערליכע צרות, עס האט אויסגעקוקט ווי עס איז די end פון אונז, ארמי אובד אבי וירד מצרימה, אונז האבן געהאט ממש, די מצרים האבן אונז געפייניגט, און וואס האבן מיר געטון? האבן מיר אונז אויפגעהויבן די הענט, זיך אראפגעזעצט און געזאגט okay, פערטיג, דאס איז אונזער גורל און פערטיג? ניין! ונצעק האבן מיר אויסגעשריגן אל השם, צום אייבערשטן אלוקי אבותינו וואס איז דער גאט פון אונזערע עלטערן, וישמע השם את קולנו, און אז מען שרייט, אז ס'טוט וויי שרייט מען, און אז מען שרייט הערט מען. וישמע השם את קולנו, דער אייבערשטער האט אויסגעהערט אונזער קול, וירא את ענינו, און ער האט געזען אונזער פלאג, אונזער פיין, אונזער pain, די פיין איז pain, ער האט געזען אונזער פיין, ואת עמלנו, און אונזער פלאג, ואת לחצינו, און אונזער דרוק. וואס מיינט דאס את עניני את עניני ותחצני, דאס לערנט מען סדר ביינאכט, קלאר דארט וואס איז אלו הבנים, אלו זה, דאס איז די אלע זאכן וואס אונז וואס אונז ווייסן מיר, וואס די מצריים האבן געלייגט אויף אונז אזוי אזעלכע שווערע ארבעט און סטרעס, כדי אונז זאל מיר פארענדיגן שנעל די ארבעט. וצהלינו, אונז האבן מיר געשריגן און געוויינט און געדאווענט קדם השם אלוקה דאבותינו, וקבל השם צלותינו, די אייבערשטער האט מקבל געווען אונזערע תפילות, וגלי קדמוי עמלנו, און זיי האבן געזען, און ער האט געזען, דער אייבערשטער האט געזען אונזער אונזער עמלו ועלייתנו ודוחקנו, און אונזער סטרעס, אונזער דוחק. ויוציאנו ה' ממצרים, און דער אייבערשטער האט אונז ארויסגעצויגן פון מצרים ביד חזקה מיט א שטארקע האנט, ובזרוע נטויה מיט אן אויסגעשטרעקטן ארעם, ובמורא גדול מיט א גרויסן פארכט, אלע שרעקליכע זעאונגען וואס מען האט געזען דארטן וויאזוי, ובאותות מיט אלע צייכענעס וואס משה רבינו האט געוויזן פאר די אידן און פאר פרעה אז ער איז א שליח פונעם אייבערשטן. ובמופתים און מיט וואונדער, אלע וואונדערליכע מכות, ויפקדן השם במצרים בידו תקיפה, ובדרעא מרממא ובחזוונא רברבנא ובאסון ובמופתים, זאגט דער פסוק ווייטער ויביאנו, און דער אייבערשטער האט אונז געברענגט אל המקום הזה צו דעם פלאץ, אזוי פארציילט ער אין ביים בית המקדש, פארציילט ער די history, וויאזוי בין איך אנגעקומען דא, וויאזוי ברענג איך ביכורים, ס'הייבט זיך אן א story פון ציט זיך שוין פון פארדעם, און ס'איז דורכגעגאנגען אזא שווערן גלות וואס האבן געהאט וואס געהייסן גלות מצרים, אונז האבן מיר געשריגן צום אייבערשטן, ער האט אונז אויסגעהערט, ער האט אונז ארויסגעצויגן מיט אזעלכע מורא גדול און אותות ומופתים, און ער האט אונז געברענגט צו דעם פלאץ, ויתן לנו את הארץ הזאת, ער האט אונז געגעבן די דאזיגע לאנד, וואס איז א ארץ, א לאנד וואס איז זבת, עס רינט פון דעם אין איר חלב ודבש, מילך און האניג, פון אלע טייטלען און אלע צאן און אלע זאכן וואס זענען דא, אלע גוטע זאכן, עס איז ארץ זבת חלב ודבש. ועשינו לעשר עדיין, ויבלנו יס ארע הדא, ארע עבדה חלב ודבש. זאגט דער פסוק ווייטער ועתה און יעצט. איך בין אנגעקומען ביז דא, יעצט, הנה הבאתי האב איך געברענגט את ראשית פרי האדמה, די ערשטע פון די געצייטיגטע פון די פרוכט פון די ערד, אשר נתת לי ה', וואס דו אייבערשטער האסט עס מיר געגעבן. און אזוי הייבט ער עס אויף נאכאמאל, און נאכדעם והנחתו, זאלסט עס אראפלייגן לפני ה' אלוקיך פארן אייבערשטן דיין גאט, והשתחוית, און זאלסט דיך בוקן לפני ה' אלוקיך פארן אייבערשטן דיין גאט. וכאן הוא עשית ית רישא עיבור דארעא דיעבד לי ה', ותחתיני קדם ה' אלוקיך ותסגוד תסגוד קדם ה' אלוקיך, זאלסט דיך בוקן פארן אייבערשטן. זאגט דער נביא ישעיה קאפיטל ס' פסוק ז', האלט מען אינמיטן פארציילן אז דעמאלטס לעתיד לבוא ווען מען האלט שוין יעצט אט אט, וועלן אלע גוים און אלע שרים וואס האבן נישט פיינט די אידן, העלן זיך בוקן און דרייען און זאגן, wow, די ליכטיגקייט וואס די אידן האבן, די ירושלים האט אזא ליכטיגקייט, איך וויל אויך כאפן פון די ליכטיגקייט, איך וויל אויך זיין א part פון די שיין, איך וויל, וויאזוי קען איך זיין part פון דעם? איז אזוי ווי היינטיגע צייטן, יעצט ווען מיר לערנען דעם חק, איז דא אזויפיל אידן זיי רופן אריין, איך וויל זיין א חלק פון דעם, וואס טוען זיי? זיי ברענגען א sponsorship, נאכדעם פארשפרייט מען מער, און מען ווערט א חלק דערין, און דארטן וועלן זיי וועלן זיין אויך, איך וויל קענען sponsor ן א חלק פון די בית המקדש, איך וויל ברענגען די גאלד און די זילבער, איך וויל ברענגען די, איך וויל, איך וויל זיין part of דעם, און אלע אומות וואס זאלן ליב האבן די אידן און אלע גוים, וועלן וועלן ברענגען מתנות, און זאלן ברענגען די שענסטע און די בעסטע, אזוי ווי אמאליגע צייטן איז געווען אז דו ווילסט ברענגען עפעס א גוטע מתנה, וויאזוי האט מען יעקב געברענגט פאר עשו מתנות, וואס? שעפעלעך מיט מיט די בעסטע פון די שעף, ווייל די שעפעלעך האט געהאט סיי פלייש סיי די וואל, און ס'האט געקענט האבן נאך, און ס'איז א ס'איז א gift that keeps on giving. אזוי אויך ווען משיח וועט קומען וועט אויך זיין אזוי, כל צאן קדר יקבצו לך, אלע שאף פון קדר וועט מען צוזאמזאמלען און אמט איינזאמלען ווערן פאר דיך, אילי נביות, די די אפאר מיני פשטים וויאזוי מ'קען עס טייטשן, אבער די אדער די אילי די ווידער, אדער אילי די די פירשטן, נביות ישרתונך וועלן דיך קומען באדינען, די באראנען זאגט ער, די פירשט, באראן מיינט צו זאגן די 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 כ'האב יעצט געטראכט פירשט, priest, ניין אבער ס'איז נישט דאס, ס'איז אלע די government, די governors, די אלע באראנען, די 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 מיליאנערן, די אילאן מאסקס, די אלע גרויסע חברה וועלן קומען, ישרתונך זאלן וועלן דיך service ן, זאלן וועלן דיך וועלן געבן אלעס וואס זאל דארפסט, וואס דו דארפסט האבן, זיי וועלן זיין פאר דיין, פאר דיין service, פאר דיין באדערפעניש, ישרתונך, קוק ווען ישרתונך, זיי וועלן דיך וועלן service ן, יעלו על רצון מזבחי, זיי וועלן ארויפגעברענגט ווערן אויף מיין מזבח. מיט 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 באלוינונג זאגט ער דא, דאס הייסט מיט א רצון במזבחי ובבית תפארתי אפאר, אין מיין מיין בית השם דער בית המקדש וועל איך אפאר וועל איך באשיינען וועל איך באשיינען, איך וועל אים ברענגען אלע שיינקייטן דאס זאל ווערן שענער און שענער צו באצירן, כל אן ערביי אלע אראבישע צאן דארטן יתכנשן לגביך, דכרי נכויות ישמשניך, יתעסקן לרבו על מטבחי ובית תשבחתי אשבח. זאגט דער פסוק מי אלה כואב תעיפנו. די מענטשן וועלן דעמאלטס פרעגן אויף די אידן וואס קומען צוריק אין גלות, ווער זענען די וואס פליען שנעל? דעמאלטס שטעל דיך פאר דער נביא זאגט עס דעמאלטס, היינט זעט מען flights קומען פון איבעראל. אינטערעסאנטע זאך, ווער פליעט אריין דא אזוי פיל? פון די גאנצע וועלט פליעט מען אריין דא. אזוי ווי א וואלקן, כעוף תעיפנו, קומען וואלקענעס אזוי, וכיונים על אריבותיהם, אז דו נעמסט א טויבעלע, און דו, אפילו דו פאנגסט אים, דו ברענגסט אים אראפ דא, לאזט אים פריי, ער פליט צוריק צו זיין nest. פלוצלינג וועט מען לאזן די אידן ארויסגיין פריי, און אלע וועלן פליען אין איין פלאץ. זיי וועלן וויסן איין direction, טשופ, אנצוקומען צו ארץ ישראל. און אלע גוים וועלן זיך וואונדערן, ס'איז אדורכגעגאנגען 2000 יאר, וויאזוי ווייסן זיי אלע צוריקצופליען צו זייער נעסטעלע? אלע גייען זיי צוריק דארטן. מאן אילין דאתאן בגלי כעננין קלילין, זיי קומען צו פליען אזוי ווי וואלקענעס וואס פארן אזוי שנעל, ולא אתכביא גלותא דישראל, און ס'האט זיך גארנישט מעכב געווען די גלות פון ישראל, דמתכנשין זיי קומען זיך אלץ צוזאם ואתיין לארעיהון זיי קומען צו זייער לאנד, הא כיונין דתייבין לשפוכיהון, אזוי זיי זענען אזוי ווי טויבעלעך וואס זיי קערן זיך צוריק צו זייער nest. כי לי איים יקוו, ווייל צו מיר וועלן זיך איינזאמלען די איינוואוינער פון די אינזלען, איים איז א איז א אינזל, עס איז דא אסאך אינזלען, ואניות תרשיש בראשונה, און אלע שיפן פון תרשיש, תרשיש זענען די ports פון outside פון ארץ ישראל, זענען געווען ווען די אידן זענען אנטלאפן פון ארץ ישראל, זענען זיי געלאפן די אנדערע זייט Mediterranean, זענען אנגעקומען צו אנדערע אינזלען דארטן, און דארטן האבן זיי זיך באזעצט. so, און, so אידן האבן זיך באזעצט, מען האט אים געפרעגט אינמיטן די גלות, וועלכע איד ביסטו? איך בין א תרשיש'ער איד. וואו איז תרשיש? ס'דא וואס זאגן ס'איז אין Spain, א island אין Spain, ס'דא וואס זאגן ס'איז א island אין אין Turkey, ס'דא וואס זאגן ס'איז א island אין אפריקע, אין אין טוניזיע איז דא א island וואס הייסט תרסיס, תרזיס, תרזיס. און עס איז דא אפאר מיני פשטים וואס זיי זאגן וואו דאס איז, וואס דאס איז, אבער ס'מיינט, וואס ס'מיינט איז, די אלע אינזלען וואו די אידן האבן זיך באזעצט דורכאויס די גלות, אלע קומען זיי צוריק פון די אינזלען, פון ווייט אוועק פון די אינזלען, זיי האבן זיך שוין באזעצט דארטן, דארטן אין דזשערבא איז דא א שול וואס איז שוין 2500 יאר אלט דארטן, איז דא דארטן באהאלטן נאך א שטיין פון בית המקדש נאך, ווי די כהנים זענען אנטלאפן דארטן, עס איז דא אסאך כהנים וואס זיי פון דארטן זענען נאך עד היום, איז דא א ריזיגע, ס'איז א עיר כמעט וואס איז מלא מיט כהנים, ס'איז שוין היינט דא אסאך ישראלים אויך וואס זענען געקומען צו פארן פון אנדערע פלעצער אנצוקומען דארטן. אבער די אלע מענטשן פון איבעראל, זיי האבן זיך שוין באזעצט דארטן, זיי מיינען זיי זענען שוין זייער אין יענע nationalities, פלוצלינג ווערט מען געוואר, אונז זענען אלע אידישע קינדער, כולנו בני איש אחד נחנו, לאמיר אהיים גיין קיין ארץ ישראל. איז כי לי איים יקוו, צו מיך וועלן די אלע אינזלען זיך צוזאמזאמלען, יקוו אזוי ווי מקווה אזוי ווי יקוו, איינזאמלען. ואניות תרשיש בראשונה, און די שיפן פון תרשיש וועלן קומען, אזוי ווי זיי זענען געקומען צוערשט, אין די צייט פון שלמה המלך. להביא בניך, וואס וועלן דאס זיין די שיפן פול? די אלע שיפן וועלן זיין פול מיט דיינע קינדער מרחוק וואס קומען פון דערווייטנס. און די שיפן מיינט נישט דווקא נאר די שיפן אויפן וואסער, די שיפן, א שיף מיינט אז ס'ווערט א vessel אנגעפילט מיט מענטשן און ס'קומט פון איין פלאץ צום צווייטן, אמאל איז נאר געווען אויפן וואסער, היינט איז שוין דא אין די הימלען אויכעט אזעלכע שיפן, וואס הייסן airplanes. אדער trains, די אלעס אלעס זענען מינע שיפן וואס זיי זיי פליען אנגעפילט מיט זאכן. להביא בניך מרחוק צו ברענגען דיינע קינדער מרחוק פון דערווייטנס דורך חוק קומען זיי אלע צוזאם. כספם וזהבם איתם, און זייער זילבער און גאלד וועלן זיי ברענגען מיט זיך, לשם השם אלוקיך, פארן נאמען פונעם אייבערשטן דיין גאט, וואס וועט גערופן ווערן אויף דיר. ולקדוש ישראל, פארן הייליגן גאט פון ישראל, כי יפארך, דער האט דיך געגעבן אזא מין פראכט, פראכט איז אויך pride, proud, שיין, שיינקייט, דאס אלעס וועט קומען, ארי למימרא נגבן יסברון, ונכסי ספיני ימא, עדי פרסה כלאוהו בקדמיתא, לאתי בניך מרחוק. וועלן ברענגען דיינע קינדערלעך פון דערווייטנס, כספיהן, זייער זילבער, ודהבהן, און זייער גאלד, עמהן, צוזאמען מיט זיי, לשמא דה' אלקיך, ולקדושה לישראל, הרי שבחך, איז דיין לויב. ובני בני נכר חומותיך, און די קינדער פון די פרעמדע פעלקער, זיי וועלן דיך העלפן צו בויען דיינע מויערן. וואס איז א מויער? א מויער established די גרעניצן פון די פלאץ און די security פון די פלאץ. זיי וועלן דיך העלפן מיט אלע security. זיי וועלן דיך ברענגען, זיי וועלן דיך באצאלן, זיי וועלן דיך זאגן דא האסטו, דו ביסט א secure פלאץ, אונז ווילן מיר דו זאלסט זיין מיט א מיט א פארזיכערקייט. ומלכיהם, און זייערע קעניגן ישרתונך, וועלן דיך באדינען, כי בקצפי הכיתיך, ווייל מיט מיין צארן האב איך דיר געשלאגן. אבער פונקט אזוי ווי מיט מיין צארן האב איך דיך געשלאגן, נישט ווייל דו ביסט געווען שוואך האסטו געכאפט, און נישט ווייל דו האסט דיך נישט געקענט defend ן האסטו געכאפט, ווייל דאס איז נאך געווען מיין צארן, און פונקט אזוי ווי מיין צארן האט געמאכט אז דו זאלסט קענען כאפן, אזוי וועט זיין ברצוני ריחמתיך, און מיט מיין ווילן האב איך זיך דערבארעמט, דען אז מיין ווילן וויל זיך דערבארעמען דיך, העלפט נישט גארנישט, די אלע חברה קענען קומען און מיינען אז זיי זענען שטערקער ווי דיר, it doesn't matter at all, at all, ווייל די רצון פונעם אייבערשטן איז אסאך שטערקער פון די גאנצע, וויאזוי, אזוי ווי אונז האבן געזען פאריגע וואך אין די הפטורה, אונז האבן עס נישט געלערנט, ווייל אונז האבן געלערנט פון דוד און גוליית, איז געשטאנען דארטן ברגע קטן עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך, בשצף קצף, הסתרתי פני, רגע ממך, איין רגע'לע, ברגע קטן עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך. so, פרעגט זיך א מורא'דיגע קשיא, דאס איז די רגע קטן? 2000 יאר, רגע קטן? דאס איז א רגע'לע קטן? so זאגט דער בריסקער רב, יא, די 2000 יאר איז געווען א רגע קטן, אבער דאס, אבער אויב דאס איז א רגע קטן דארפסטו קוקן, דארפסטו קוקן יעצט אויף די scale, אויב דאס איז א רגע קטן, קענסט זיך פארשטעלן ווי גרויס איז די רחמים גדולים אקבצך? פו! דאס איז געווען די רגע קטן עזבתיך, טשופ א פיצקעלע, איין רגע האט מען זיך פארלאזט, וואסערע צרות אונז האבן מיטגעמאכט פון איין רגע עזבתיך. אבער די רחמים גדולים אקבצך, יעצט קען מען זיך נישט משיג זיין. וברצוני רחמתיך, מיט מיין רצון וועל איך דיך מרחם זיין אויף דיך. ויבנון בני עממי שירך, די אמות, די אומות וועלן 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 בויען דיינע מויערן, ומלכיהן און זייערע קעניגן ישמשונך וועלן דיך באדינען, הרי ברוגזי אלקיתיך, אלקיתיך, איך האב דיך געשלאגן מיט מיין רוגז, וברעותי אבער מיט מיין רצון און מיט מיין רעוא דרעוין, ארחם עליך וועל זיך מרחם זיין אויף דיך. יעצט אז מען רעדט שוין וועגן דעם, וועגן דעם subject, זעט מען אינטערעסאנטע זאך אז די תהלים וואס ער גייט מיט א סדר, קומט אויך ארויף פונקט מיט דעם, תהלים קאפיטל מ ה, פסוק י ג, רעדט מען אויך אז די בת צוער, בת צוער, קאפיטל י ג, די בת צוער אין די שטאט פון צוער, פון שטאט צוער, במנחה פניך יחלו, מיט אזא, מיט א מנחה, מיט א געשאנק, מיט א gift, פניך יחלו, וועלן זיי דיך קומען דיך צו בעט, דיך בעטן, עשירי עם, די וועלכע זענען יעצט די רייכע פון פאלק, וועלן קומען יעצט בעטן, זיי וועלן קומען ברענגען דא אלע מתנות, זיי ווילן זיין א חלק צו זיין נאנט צום אייבערשטן און צו איר פאלק. כל כבודה בת מלך פנימה. מ'האט געהערט דאס אסאך מאל פלעגט מען דאס אייביג אין די אין די מיידל school פלעגט מען אייביג זאגן כל כבוד כל כבודה בת מלך פנימה. וואס מיינט דאס? דא נעמען עס אינעווייניג. כל כבודה בת מלך פנימה. ס'איז דא אז דא די א קעניג קען אנהאבן די שענסטע קליידער מיט בריליאנטן מיט דיאמאנטן אריינגעקריצט אין אים, און ער גייט מיט אזא שטאלץ און ער גייט ארום און מענטשן זאגן קוק ווי שיין און ווי הערליך אנגעקעסטלט מיט גאלדענע pillars מיט די קלייד איז אזוי שיין און אזוי הערליך, אזוי ווי די כהן גדול, מראה כהן, וואס שטייט דארטן? די מראה כהן איז אויך, יעדער זעט די beauty פונעם כהן וואס גייט אנגעטון מיט די געקעסטלטע מיט די חושן וואס עס שיינט פון דעם ארויס די 12 שטיינער, דאס איז אלעס מורא'דיגע beauty. זאגט אבער די הייליגע תהלים דוד המלך אז כל כבודה בת מלך, די גאנצע כבוד פון די קעניגליכע טאכטער איז פנימה, אז דאס וואס אז זי איז אינעווייניג, זי איז באשיידן, זי איז צניעות'דיג, דאס איז נאך שענער ווי אלע קליידער וואס זי קען אלץ אנטון, און אלע beautiful designer קליידער, אז זי איז באשיידן, אז זי איז קליין, אז זי איז איידל, דאס איז נאך סאך שענער ווי די שענסטע קלייד וואס קומט זיך באווייזן. און אפילו נאך שענער ווי די כהן גדול'ס לבושים, זאגט רשי זאגט עס, זעה שוין ווער ווייסט והם כנסת של מלך אשר נהגה עצמו בצניעות. אתה בגדים חשובים ממשבצות זהב של כהנים גדולים. זאגט ער, דאס איז כל כבודה בת מלך, די גאנצע כבוד פון די קעניגליכע טאכטער פנימה איז דאס וואס איז אינעווייניג צוליב צניעות, ממשבצות זהב לבושה. אירע בגדים זענען נאך חשוב'ער פון די געקעסטלטע קליידער פון כהן גדול, וואס האט געהאט אזעלכע קעסטעלעך אריינצולייגן דארטן בריליאנט שטיינער דארטן, אלעס איז נאך שענער. לרקמות תובל למלך בתולות אחריה רעיותיה. ס'הייסט מיט שיינע אויסגענייטע מלבושים וועט כנסת ישראל געברענגט ווערן א מתנה פארן קעניג פארן אייבערשטן. ווער גייט עס ברענגען בתולות אחריה רעיותיה? אירע פריינדינעס, ווער זענען זיי? די גוי'אישע פעלקער. מ'רעדט פון די גוטע וואס זיי האבן פרובירט צו טון גוטס פאר די אידן, זיי וועלן נאכגיין נאך איר, מובאות לך, זיי וועלן געברענגט ווערן צו דיר רבונו של עולם, דאס הייסט ווען דער אייבערשטער וועט צוזאמנעמען די אידן פון גלות, וועלן מיטקומען אסאך גוים זיי צו באדינען וואס זיי האבן געהערט די גרויסע נאמען פונעם אייבערשטן, און זיי ווילן זיין א חלק אין דעם, זיי וועלן מיטקומען, זיי וועלן נאכלויפן דאס. תובלנה, זיי וועלן געפירט ווערן בשמחות וגיל, מיט שמחה און פרייד, תבואנה, זיי וועלן קומען בהיכל המלך, אינעם קעניגליכן פאלאץ. יעצט גיימיר לערנען משניות, מסכת ביעא פרק ג', משנה א'. אין די משנה גיימיר יעצט לערנען, אונז ווייסט מען אז ווען ס'קומט יום טוב מעג מען קאכן, מען מעג באקן, מען מעג טון זאכן וואס הייסט לצורך אוכל נפש. וואס איז טאמער איינער וויל קאכן פיש, אבער ער האט נישט קיין פיש, ער דארף יעצט גיין פאנגען פיש, מעג מען פאנגען פיש? ס'איז א פראבלעם, מען טאר נישט פאנגען פיש. אבער וואס טאמער ער האט, ער האט, ער גייט נישט יעצט גיין אין די ים גיין זוכן פיש, ער האט אזעלכע pools, אזעלכע reservoirs אזוי ווי, כ'געדענק אין לאנדאן זענען מיר געווען אין ישיבה, איז געווען אזעלכע, אונז זענען געגאנגען זומער אין די holidays, זענען מיר געפארן ערגעץ אין די ווייטע, אין א פלאץ וואס האט געהייסן דעוואן, בידערפארד, און דארטן איז געווען, זענען מיר געגאנגען איין חול המועד האלטן, זענען מיר געגאנגען יעדן טאג חול המועד האלטן דארטן, ס'איז 2 וואכן אינגאנצן, און מ'גייט באדענען, זענען מיר געגאנגען צו איין פלאץ, ווי מ'גייט אריין, ס'איז דא pools, ס'איז געווען אפשר פיר pools, וואס אינעווייניג זענען געווען פיש, דו לייגסט אריין אזא שטעקן מיט א מיט א מיט א בענדל מיט א hook, דארפסט נישט קיין גרויסע חכמות פאר דעם, נישט קיין גרויסע זאך, מ'גייט נישט גיין ווי מ'מוז נישט ארויפלייגן גארנישט, מ'ווארפט אריין אביסל עסן פון אויבן, און די פיש קומען אלע ארויף, און ס'כאפט זיך ארויף אזוי אויף איינעם אזא פישל, אזוי אונז בחורים האבן געפילט ווי א מיליאן דאלער צו האבן געכאפט פיש, ווייל ס'איז כשר'ע פיש, baby trout, מ'האט געוואוסט פונקטליך אלע פיש וואס מ'כאפט, ווייל זיי זענען שוין געווען אריינגעלייגט לכתחילה אויפצואוואקסן דארטן, די פיש זענען דארטן אויפגעהאדעוועט געווארן, so ס'איז זייער גרינג צו כאפן, מ'גיסט א מ'כאפט, בום, האסטו מיר ארויסגעכאפט א פישל, אונז האבן עס גענומען, כ'געדענק מיין מיין חבר יואלי קליין, די זון פון א פרץ, האט געקאלט זיין מאמע, וויאזוי קאכט מען פיש, וואס טוט מען? געוויזן וויאזוי מ'שניידט עס אויף, וויאזוי מ'רייסט ארויס די אינעווייניג דאס, און מ'האט עס נאך געבראטן יענעם טאג, אוי, ס'איז געהאט מיליאן טעם, כ'ווייס נישט היינט וואלט איך עס געקענט אפילו עסן, but ס'איז געווען עפעס א הונגעריגן טאג, ס'איז געווען עפעס מורא'דיג מיט געזאלץ, ס'איז געווען עפעס א גוטן פישל, נו, baby trout. so דאס מיין, אבער ס'איז דא א זאך וואס הייסט, דאס הייסט א beaver, א beaver הייסט, נישט not to be confused with די beavers, ס'איז דא beavers אויכעט, דא אויבן אין upstate איז דא עפעס א פלאץ ווי איך גיי אסאך מאל אויף שבת, אין ליבערטי, קענסט דינגען דארטן, זיי הייסן Dancing Deer Estates, און זיי האבן אפאר Airbnbs דארט, מ'קען אסאך גרויסע, ס'איז א גרויסע דירה, זיי האבן אסאך rooms דארט פאר families, גרויסע families, ס'איז perfect. געווענליך אלע, כמעט אלע הייזער קומען מיט א שוויץ אין די זייט אויך, מיט א pool, בקיצור, ס'האט פאר די, פאר די, עונג, עונג ערב שבת, על כל פנים, האבן זיי דארטן א גאנצן פעלד, א גאנצע ריזיגע property דארטן, מיט א lake, און די לעצטע פאר יאר האבן beavers אנגעקומען דארטן, זיי האבן פיר beavers מיין איך אדער דריי, די beavers קומען אן, און זיי גייען מיט זייערע פאדערשטע ציינער, און זיי שניידן ריזיגע ביימער, ממש אין מינוטן, און זיי בויען אזעלכע dams, אז די dams איז די וואסער זאל נישט גיסן ווייטער, אזוי בויען זיך זייערע הייזער, דאס איז א beaver, דאס איז אינטערעסאנטע זאך, but דאס איז נישט דאס, דא רעדט מען פון beaver, מיינט מען די lakes, קליינע פיצעלע pools, וואס דארטן ליגן שוין די פיש אינעווייניג, און די question איז צו מען מעג יום טוב נעמען פון דארטן ארויסצונעמען און צו קענען פון דעם האבן פאר יום טוב פיש. זאגט די משנה אזוי, אין צדין דגים מן הביברים, מען טאר נישט פאנגען פיש פון די ארומגעצוימטע וואסערן ביום טוב און יום טוב, כאטשיג בעצם מעג מען קאכן און באקן, אבער פאנגען טאר מען נישט, ווייל אזוי ווי מען מעג באקן חלה אבער טאר מען נישט שניידן קיין תבואה יעצט, דאס טאר מען נישט. ואין נותנין לפניהם מזונות, און מען טאר נישט געבן פאר זיי, פאר די פיש, קיין עסן אין יום טוב. פארוואס? ווייל ס'איז א איבעריגע טרחה און זיי דארפן נישט דאס. די פיש naturally האבן אינעווייניג עסן וואס די אייבערשטער שיקט זיי צו. ס'איז די גראזעלעך וואס וואקסן ארויס, די אנדערע פיש וואס זענען דארטן. זיי האבן דארטן, ס'קומט אזוי, ווען מ'בויט די אלע זאכן, לייגט מען שוין אריין אין דעם אויכעט זאכן וואס כדי צו sustain ען די וואסער, מוז זיין די אלע זאכן וויאזוי ס'ארבעט, סיי א cycle פון nature, וויאזוי ס'איז די ecosystem, ער עסט פון דעם, ער עסט פון דעם, און דער עסט פון דעם, אז יעדער איינער איז איינער אנדערש'ס עסן, און דער פיש ווערט גוט אנגעפעטיגט פון אלע עסן וואס ער האט, נאכדעם קומט ער ארויס צו אונז אז מ'זאל אונז עסן, אלץ נאר אז נאך 120 זאלן די ווערעם האבן וואס צו עסן. יעדער איינער האט עפעס צו עסן צום זאל. אבל צדן, מען מעג פאנגען און ארויסנעמען חיה ועוף, א חיה, וועלכע חיה עסט מען? א הערש למשל, ועוף, און א עוף, וויל איינער עסן א פייגל אדער א chicken, מן הביברים, פון זייערע קליינע ארומגע, פון זייערע nests, דארט מעג מען יא, ווייל ס'הייסט נישט געפאנגען, מען רעדט דאך נישט פון קיין ריזיגע גרויסע cages וואס איז א פאר acres מען דארף אים נאכלויפן, אויב איינער האט א קליינע cage אדער אזא chicken coop אדער דאס, מעג ער געבן עפענען אויף, געבן א כאפ איינעם און נעמען, ונותנין לפניהם מזונות, מען מעג זיי געבן צו עסן אויכעט, ווייל זיי האבן נישט סתם אזוי קיין natural עסן דארטן. רבי שמעון גליל אומר, לא כל הביברין שווין, נישט אלע ביברין זענען גלייך. זה הכלל, דאס איז די כלל, כל המכוסה צידה, יעדע ארומגענומענע פלאץ ווי כדאי צו נעמען די באשעפענישן דארף מען זיי פאנגען, אסור, דאס טאר מען נישט, ושאינו מכוסה צידה, מותר. און די מפרשים זאגן שוין אז דאס איז נישט קיין סתירה, דאס איז, רבי שמעון גליל קומט נאר מסביר זיין, ער טייטשט אויס זיינע ווערטער. משנה בית, מצידת חיה ועוף ודגים, נעצן, וואס הייסט א נעץ פארן חיה, פאר די עוף, און פאר פיש, עשאן מערב יום טוב, וואס מען האט אוועקגעלייגט פון ערב יום טוב כדי צו פאנגען די חיות עוף און פיש, לא יטול מהם ביום טוב, טאר מען נישט נעמען פון זיי אין יום טוב, אלא אם כן יודע, אויב ער ווייסט קלאר, שנצודו אז זיי זענען געפאנגען געווארן בערב יום טוב, פון פאר יום טוב. מעשה, עס איז געווען א מעשה בנכרי אחד, עפעס א גוי, שהביא שהביא דגים לרבן גמליאל, ער האט געברענגט פיש אין יום טוב צו רבן גמליאל, ואמר רבן גמליאל האט געזאגט, מותרין הן, די פיש זענען בעצם מותר, מען מעג עס עסן יעצט, אלא שאין רצוני, איך וויל נישט, לקבל ממנו צו נעמען פון אים, פארוואס וויל איך נישט? איך האב נישט ליב דער גוי. אזוי זאגט די מפרשים. ער האט געהאט עפעס א פיינטשאפט צו דער גוי, האט ער געזאגט, מען מעג עס עסן, אבער איך דארף עס נישט. פארוואס האט דער גוי געברענגט די פיש? אדער קען זיין ער האט געוואלט גוט, קען זיין ער האט אים געוואלט. ניין, פאר סם וואלט ער געזאגט, מ'טאר עס נישט עסן. קען זיין ער האט געארבעט פאר אים, I don't know. משנה ג', בהמה מסוכנת, א בהמה וואס איז א מסוכנת, וואס מיינט זיך מסוכנת? ער קען שוין די בהמה, די בהמה האט שוין אפגעדינט, ער זעט די בהמה איז שוין אזוי אלט און שוואך, אז טאמער ווארט מען אויס ביז נאך יום טוב, גייט ער שטארבן. איינמאל ער שטארבט קען מען אים שוין נישט כשר מאכן, ער ווערט א נבילה, און ממילא האט ער פארלוירן אפאר טויזנט דאלער ווערט פון פלייש. right? ווען דו נעמסט א בהמה און דו שעכטסט אים, וויפיל פלייש באקומסטו פון דעם? פון אלע זייטן האסטו פלייש, קענסט. וויפיל? א גאנצע זאך, באקומסט מיט די מארך ביינער, האלא, מיט tongue, אלעס איז דא דארטן. יעצט טאמער זעט ער אז דער דער בהמה דא איז א מסוכנת, ס'טייטש אויב ווארט איך אויס ביז נאך יום טוב גיי איך שאדן האבן דא הונדערטער אויב נישט טויזנטער דאלארן. so א בהמה מסוכנת, לא ישחט, מ'טאר אים נישט שעכטן יום טוב אלא אם כן יש שהות ביום לאכול ממנו כזית צלי. אויב דו האסט צייט עס איז נאך נישט מוצאי יום טוב, ס'האט דאך גענוג צייט צו נעמען עס אפשעכטן, נעם א שטיקל פון דעם און עס ארויפלייגן אויף די barbecue, אויף די grill, און עס עסן, הייסט עס א כאילו עס איז געטון פאר יום טוב. האט עס פאר יום טוב, נישט איבריג וואס איבערגעלעבט קענסטו האלטן. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט דארפסט נישט ווארטן ווילאנג דו דארפסט barbecue ן, אפילו כזית חי מבית ריחתם, פארוואס? ווייל בעצם דארף מען אפשינדען די הויט, ס'איז א גאנצע עבודה, ס'נעמט צייט. זאגט ער דארפסט נישט ווארטן אזוי לאנג, ווייל דארט ווי דו שעכטסט, דארט איז דאך נישטא קיין fur, איז פון יענע שטיקל, דו נעמסט א דינע שטיקל און דו עסט עס רוי, אזוי ווי היינט דו עסט carpaccio, דו נעמסט beef carpaccio, איז רויע פלייש, ניין? יעצט ווערסטו געוואר? צרות. so מען נעמט דאך א דינע דינע רויע פלייש, און לייגסט אביסל oil מיט זאלץ מיט זאכן מיט פעפער, ס'איז מורא'דיג, ס'איז עפעס א מין delicacy. so אויב מען האט צייט אפילו דאס צו עסן זאגט רבי עקיבא, הייסט עס שוין אויך גענוג, און מען מעג עס שוין עסן, און במילא הייסט עס שוין אזוי ווי מען האט עס געמאכט פאר יום טוב. כדי מען זאל נישט האבן קיין שאדן פון דעם. שחטו בשדה, אויב מען האט די בהמה געשחט'ן אין פעלד, יעצט דארף מען אויפהייבן דעם גרויסן ריזן קי, אדער דעם ריזיגן לעמעלע, און שלעפן אריין ביי זיך אין שטוב. דאס זאלסטו נישט טון. לא יביאנו, ס'איז א יום טוב, ס'איז א וואכנדיגע זאך. לא יביאנו זאלסט נישט טון במוטה במוטה, אויב ס'איז אריינגעשטאכן אין א שפיז וואס איז געמאכט געווארן צו האלטן און צו הענגען, יעצט ברענגסטו אריין דאס מיט צוויי מענטשן א גרויסן שטעקן, ס'הענגט אין דעם א בהמה, דאס איז זייער א וואכנדיגע ארבעט, דאס זאלסטו נישט טון. נאר וואס דען? אלא מאי ווי בידו אברים אברים, נעם א מעסער ארויס דארטן, שנייד עס שטיקער שטיקער שטיקער, לייג עס אין bags, ברענג עס ארויס, אדער אפילו אן bags, but דו קענסט צוריק ברענגען קליינע שטיקער, ווילסט נעמען די שטיקל, די שטיקל, דאס קענסטו האבן, עס קוקט אויס מער יום טוב'דיג. משנה ד', בכור שנפל לבור. די הלכה איז א בכור, ס'איז דא א בכור והמעשר, יא, ס'איז דא בכור דארף מען ברענגען אין בית המקדש אריין. אבער יעצט טאמער די בכור האט א מום, וואס דאס טאר מען נישט מקריב זיין אויפן מזבח, ווערט עס אויך געגעבן פארן כהן, אבער מען מעג עס שעכטן איבעראל, מען מוז נישט גיין אין בית המקדש אריין שעכטן דארטן. היינט בזמן החורבן איז נישט דא די בית המקדש, וואס דארף מען טון? דארף מען ווארטן ביז יעדער בכור באקומט א פעלער, און דעמאלטס קען מען עס שעכטן און עסן איבעראל. א מום הייסט א פעלער וואס איז שוין נישט צוריק, וואס גייט שוין נישט זיין צוריק גוט, דאס הייסט א מום קבוע, נישט א מום עובר. יעצט, ס'איז וויאזוי ווערט מען געוואר צו ס'איז א מום מומחה מום עובר, האט מען א מום קבוע מום עובר, איז דארף מען האבן א מומחה. נאר א מומחה וואס פארשטייט קען פעסטשטעלן וואס הייסט א מום קבוע. זאגט די גמרא אז די משנה רעדט זיך דא ווען איינער באמערקט ערב יום טוב א מום אין די בכור. און מ'האט נישט געוואוסט צו ס'איז א מום קבוע צו א מום עובר. זאגט רבי יהודה אז אויב א מומחה זעט אז די מום איז שוין ערב יום טוב געווען א מום קבוע, האט מען שוין דאס געמעגט עסן ערב יום טוב, שעכטן און עסן, מעג מען עס אויך היינט ארויפברענגען פון גריב און שעכטן. אבער אויב די מומחה זעט אז די מום איז געווארן א מום קבוע נאר היינט אין יום טוב, טאר מען עס נישט ארויפברענגען צו שעכטן, און אויב מען האט עס יא ארויפגענומען, טאר מען עס נישט שעכטן, ווייל די בהמה איז מוקצה. וויבאלד ערב יום טוב האט מען עס נאכנישט געקענט שעכטן, און די מום קבוע איז נאר געשען אין יום טוב. so זאגט ער אזוי, רבי יהודה אומר, ירד מומחה ויראה, די מומחה זאל אראפגיין און זען, אם יש בו מום, אויב ס'איז שוין געווען א פעלער פון פאר יום טוב, יעלה וישחט קענסטו אים ארויפברענגען שעכטן, ואם לאו און אויב נישט, לא ישחט טאר מען עס נישט שעכטן ווייל ס'איז מוקצה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט כל שאינו מומו ניכר, יעדער בכור וואס זיין מום איז נישט געווען דערקענט מבעוד יום, אין זה מן המוכן הייסט עס נישט צוגעגרייטע, זאגט רבי שמעון דארף מען נישט קיין מומחה, אויב מען דערקענט עס איז עס א מום און אויב נישט נישט. משנה ה. בהמה שמתה, א בהמה וואס איז אין יום טוב געשטארבן, לא יזיזנה ממקומה, טאר מען נישט touch ן, טאר מען נישט רוקן פון פלאץ. דא רעדט מען א בהמה וואס מען האט איר מקדיש געווען פאר א קרבן צום בית המקדש, און אויב זי שטארבט קען מען גארנישט האבן פון איר, מען דארף איר באגראבן, און דעם טאר מען נישט אנ touch ן אפילו פון פלאץ אין יום טוב. אבער אויב די בהמה איז געווען חולין, נישט קיין, מען האט עס נישט מקדיש געווען, און די בהמה איז געווען א מסוכנת, געהאלטן ביים שטארבן שוין ערב יום טוב, מעג מען איר צושניידן און געבן צו עסן צו די הינט, ווייל מען האט שוין געטראכט פון ערב יום טוב אז זי וועט שטארבן, ממילא איז זי שוין מוכן, און מען וועט איר ווארפן אין יום טוב פאר די הינט. און מעשה, ס'איז געווען א מעשה, ושאלו את רב טרפון עליה, אזא שאלה איז געקומען צו רב טרפון, מען האט איר געפרעגט די שאלה, אויך ווייל א חלה שנטמאה, די חלה דארף מען ברענגען פארן בית המקדש פאר די כהן, און ס'איז טמא געווארן, ונכנס לבית המדרש, רב טרפון איז אריינגעגאנגען אין בית המדרש, ושאל, און ער האט געפרעגט די חכמים דארטן וואס מען דארף טון, אמרו זיי האבן געזאגט די זעלבע זאך לא יזיזם ממקומם, מען טאר עס נישט touch ן, מען טאר עס נישט רירן פון פלאץ. משנה ו', אין נמנין על הבהמה לכתחילה. וואס טייטש מען קומט זיך צוזאם, א בהמה איז א גרויסע בהמה, רעכנט מען זיך אויס, okay איך נעם א דריטל, דו נעם א דריטל, דו נעם א דריטל, so דו צאלן 100 דאלער, דו צאלן 100 דאלער, דו צאלן 100 דאלער, ס'איז 300 דאלער קאסט די בהמה, מען רעכנט אויס, מען מאכט א ביזנעס deal. טאר נישט מאכן, נישט אין שבת גערעדט הייסט עס, טאר נישט מאכן א ביזנעס קיין ביזנעס דאס. אין נמנין על הבהמה לכתחילה. לכתחילה טאר מען זיך נישט יעצט אויסרעכענען מיט דאס, נאר וואס דען? ביום טוב. ס'איז אין יום טוב האט א בהמה, גייט שעכטן יעצט, און ער רעכנט אויס, okay איך באקום די דריטל, דו באצאלן אזויפיל, דו זאג נישט קיין numbers וויפיל גייסט באצאלן, אבל נמנין עליה, מען מעג זיך, מען מעג זיך צאמציילן אזוי, מערב יום טוב מעג מען לכתחילה גיין און אפמאכן דאס, איך האב 100, דו האסט 100, ושוחטין און שעכטן, מחלקין ביניהם צו טיילן. אבער אויב ס'איז שוין אין יום טוב זאל מען נישט מאכן קיין numbers מיט קיין זאכן. חלות. יא, צוויי חלות. יא, דאס איז די tricks. Bitcoin, היינט ווייסט מען שוין צו מ'קען אפילו זאגן חלות, ווייל היינט קען מען שוין, א sourdough איז שוין נאך אזוי ווי א currency היינט, אזויפיל געלט. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, שוקל אדם בשר, א מענטש מעג וועגן דאס פלייש כנגד הכלי, או כנגד הקופיץ. עס טייטש אזוי, אמאליגע צייטן איז נישט געווען היינט אזוי ווי היינט א scale, די scale איז געווען אזוי, אונז האבן שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, ס'איז געווען א scale, א שטיין וואס האט געהייסן one pound אדער one kilo, נאך א scale וואס האט געהייסן two pound אדער א האלבע פונט, און מ'איז ארויפגעגאנגען אויף איין זייט פון די, מ'איז ארויפגעגאנגען אויף איין זייט פון די פון די scale האט מען געלייגט דעם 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 די די שטיין, מ'האט ארויפגעלייגט די אנדערע פלייש אויף די זייט, און מ'האט געזען אויב ס'איז equal די צוויי זאכן, דעמאלטס האט מען געוואוסט אז אז אויב מ'האט געוואוסט אז ס'איז equal די צוויי זאכן, איז עס די ריכטיגע, דאס איז א פונט פלייש און דאס איז א קילא פלייש, האט מען געוואוסט לויט די שטיין. יעצט, ס'איז יום טוב, ווייסט מען דאך אז מ'טאר נישט נוצן דעם שטיינל, דעם דעם דאס, וואס האט ער צו טון? so דער האקער מעג ער האבן, א גרויסן האק האט ער, אפצוהאקן די שטיקער פלייש. so ער נעמט דעם האק און לייגט עס ארויף אויף די זייט, און ער לייגט וויפיל פלייש דאס איז, און נאך יום טוב גייט ער אפ check ן וויפיל די האק האט געוואויגן, און אזוי גייט אזוי ווי אין היינטיגע צייטן ווען מען וויל מעסטן די סוכות, ווען מען האט נישט קיין טעיפ מעסטער וואס טוט מען? מען נעמט די גארטל און מען מעסט אפ, און נאך ווען מען האט א טעיפ מעסטער גייט מען און מען check ט פון דא ביז דא וויפיל איז געוועזן. so די גארטל אליינס איז נישט קיין tape measure, אבער מען רעכנט עס אויס, מען האט א וואס. ס'איז זעלבע זאך דער דער קופץ, דער אדער מען נעמט א כלי, מען נעמט א שווערע כלי, מען לייגט עס ארויף דארט, מען check ט עס אויס, און נאכדעם מוצאי יום טוב גייט מען שוין אויס check ן וויפיל ס'איז געווען דאס. זאגט רבי יהודה אז מען מעג עס טון כנגד הכלי כנגד הקופץ, און נאך יום טוב קען מען שוין אויס check ן. חכמים האבן חכמים זאגן ניין ניין ניין, אין משגיחין בכף מאזנים כל עיקר, ווייל דאס איז שוין א trick וואס מען טוט אין די וואכן אויך, ס'הייסט שוין נישט געהעריג אזא שבת'דיגע trick, ס'איז אזוי ווי מ'זאגט נישט אין שבת גערעדט אבער לכתחילה אזוי ווי דו טארסט נישט דאס טון, נו וואס דען? נעם א שטיקל פלייש און בערך נאך יום טוב זאגן בסדר ס'איז בערך אזויפיל, וועסטו באצאלן, דארפסט קענסט משער זיין, אבער נישט נוצן קיין כלים אדער דאס. משנה ז', אין משחיזין את הסכין ביום טוב, מ'טאר נישט אויסשארפן דעם שטיין אין יום טוב, וויאזוי שארפט מען א א נישט א שטיין, מ'שארפט א מעסער, ס'איז דא אזעלכע שטיינער, וועסט פרעגן די שוחטים, זיי האבן שטיינער, special שטיינער וואס קומט פון פון דארטן און פון דארטן, ס'איז א שטיין איז דאך שארפער ווי די אייזן, און מ'גייט פשט פשט פשט, און מיט וואסער גייט מען אזוי פשט פשט, און ס'ווערט אזוי שארף אז ס'קען אראפלייגן אזוי, דארף מען שעכטן אן א pressure, ווען מ'שעכט א דאס. רב לענקרי, ר' אהרן לענקרי, ער איז היינט א מומחה, ער איז שוין א שוחט פאר יארן לאנג, ער איז א מומחה אין די שארפערס, ער פארקויפט פאר אלע שוחטים, פארקויפט ער מעסערס מיט שארפערס. so ער ברענגט אריין שטיינער פון פארטוגאל אדער פון דארט וואס זענען גאר שטארקע שטיינער וואס זענען גוט פאר פאר שארפן, ס'איז מיוחד און מיוחד אז דער שטיין איז געמאכט געווארן צו שארפן די מעסער זאל זיין שארף. וואס איז טאמער איינער האט נישט קיין קיין שטיין, קען ער נוצן נאך א מעסער, ער גייט מיט איין מעסער מיטן צווייטן מעסער, ווייל לכתחילה נארמאל א מענטש נעמט א שארפער. so זאגט ער אזוי, אין משחיזין את הסכין ביום טוב, יום טוב טאר מען נישט אויסשארפן ווייל ס'איז א וואכענדיגע זאך, אבער אבל משיאה על גבי החברתה, האסט נאך א מעסער, גייסט אזוי, נעמסט צוויי מעסערס צוזאמען, מעגסט עס יא נוצן צו שארפן. זאגט ער ווייטער, לא יאמר אדם לטבח, א מענטש זאל נישט זאגן יום טוב צום צום שניידער, צום קצב דארטן, שקולי בדינר בשר, וועג מיך אפ פאר א דינר פלייש, ס'איז א וואכענדיגע זאך, יא, פאר א חלה אפשר קען ער זאגן, בדינר בשר קען מען נישט, אבל שוחט, אבער די קצב מעג שעכטן, און מחלקין ביניהם, ער צוטיילט עס צווישן די customers דארטן, און מארגן שאצט מען אפ, יעדער איינער זאגט בערך וויפיל ער האט גענומען, און ער באצאלט אים פאר דעם. משנה ח', אומר אדם לחבירו, א מענטש מעג זאגן יום טוב צו זיין חבר וואס פארקויפט עסן, מלא לי כלי זה, פיל מיך אן די כלי, אבל לא במידה, ער טאר נישט זיין, ער טאר נישט זאגן גיב מיך א פונט פון פאפיטעס, גיב מיך א פונט פון ארבעס, גיב מיך א, אדער גיב מיך א ליטער פון oil, גיב מיך, ער טאר נישט זאגן גיב מיך די ליטער אדער א כלי וואס איז אנגעפילט א measuring cup, אבער סתם אזוי פיל מיך אן די כלי, נאכדעם גייט ער אויס check ן צו די כלי איז די זעלבע amount, דאס קען מען יא טון. רבי יהודה אומר אם היה כלי של מידה לא ימלאנו, אויב די כלי האט א מאס אפילו מען מעסט נישט דערמיט, סתם אזוי ס'איז א cup, ער מעסט נישט געווענליך מיט דעם, אבער ס'איז א cup, טאר מען עס נישט דאס טון, פארוואס? לא ימלאנו זאל עס נישט אנפילן, ווייל דאס איז, ווייל מען נוצט עס אויך אמאל פאר א cup אפילו אין די וואכן אויך. מעשה, ס'איז געווען א מעשה ביי אבא שאול בן בטנית, דער אבא שאול בן בטנית איז געווען א תנא אין ירושלים אין די לעצטע יארן פארן חורבן בית המקדש, און איז אויך געווען א dealer, ער האט גע deal ט מיט וויין און מיט oil, ער איז געווען א סוחר, so איז דער אבא שאול בן בטנית, ער איז געווען א זייער א ערליכער און זייער א honest מענטש, און שהיה ממלא מידותיו מערב יום טוב, ער פלעגט אנפילן די sizes פון געגאסן, אז מען גיסט וויין און מען גיסט אלע זאכן, ווי create עס א שוים, so איינער וואס איז נישט honest, ער געבט עס א גיס אן, ס'ווערט אנגעפילט, אפילו די שוים איז שוין אנגעפילט, ער געבט עס פאר יענעם, און ס'גייט דורך א שטיק צייט זעט מען ווי די שוים גייט אראפ, און די גאנצע וואס ער באקומען איז מיט אביסל ווייניגער, ס'איז נישט honest ווייל ער האט געקויפט א גאנצע bottle און ער באקומט ווייניגער, so פלעגט ער עס אנפילן מערב יום טוב נאך פון ערב יום טוב, ונותנן ללקוחות ביום טוב, ער האט עס געגעבן פאר די יום טוב פאר זיי, איז עס שוין געווען clean completely אראפגעווארפן אלע שוים. אבא שאול אומר, אף במועד עושה כן, אז אויך חול המועד פלעגט אבא שאול בן בטנית דאס טון, מפני בירורי המידות, אה, וועגן די שוים, וועגן די שוים פלעגט ער עס טון אפילו חול המועד אויך, ער האט געמאכט זיכער אז ס'זאל ווערן אנגעפילט אזוי, וחכמים אומרים, אף בחול עושה כן, מפני מיצוי המידות. ער פלעגט עס טון אויך אין די וואכן אויך פארדעם פלעגט עס אנפילן, אפילו די oil, ער זאגט okay, איך גיי דיך פארקויפן למשל א gallon oil, האט ער אנגעפילט א gallon, יעצט גיסט ארויס די oil אין דיין bottle, אבער oil בלייבט אייביג אינעווייניג נאך אביסל, טאמער לאזט עס הענגען דארטן אביסל, זעסט עס האלט אין איין טראפן נאך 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 נאך, האט ער עס געטון שוין די נאכט פארדעם, אז ס'זאל ווערן אינגאנצן אויסגעטראפט די גאנצע זאך. הולך אדם, א מענטש מעג גיין אין יום טוב אצל חנווני צו א store, הרגיל אצלו, וואס ער איז געוואוינט צו קויפן דארטן, און ער trust אים. הרגיל קען אויך טייטשן די regular, די regular store ווי ער גייט צו געווענליך, זיין regular, דאס איז מיין regular, הרגיל. ואומר לו, און ער זאגט אים, תן לי ביעים ואגוזים במנין, געב מיך אייער, א דאזן אייער, ואגוזים און ניסלעך, במנין מיט א צאל, שכן דרך בעל הבית להיות מונה בתוך ביתו. ווייל דאס איז די סדר פון בעל הבית צו ציילן עסן אין זיין ביי זיך אין הויז. ער קען מיך זאגן, געב מיך 20 ניס, 10 אייער, כאטשיג ס'הייסט א מידה, אבער דאס איז די סדר וואס מען, ס'הייסט נישט קיין dealing, ס'הייסט נישט קיין מכר ממכר. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ביצה, דף כה עמוד א', אמר רמי בר אבא, האט רמי בר אבא געזאגט אזוי, הפשט ונתיח בעולה, אז די תורה האט געזאגט אז ביים מקריב זיין א קרבן עולה אויפן מזבח דארף מען אראפציען די הויט און צעשניידן די פלייש אויף שטיקער. והוא הדין לקצבים, זאגט ער, דאס איז נישט נאר ביי בהמות וואס מען ברענגט אין קרבנות אין בית המקדש אלס א עולה, נאר אויך ביי חולין, א private מענטש וויל עסן פלייש פון א בהמה, זאל די butcher צעשניידן אויף שטיקער און געבן די parts געשניטענערהייט. מכאן לימדה תורה דרך ארץ, ס'איז נישט קיין הלכה, די תורה האט אונז אויסגעלערנט דרך ארץ, אז ס'איז א שיינע, אז ס'איז דרך ארץ אז מ'זאל טוען אזא זאך. אז וואס שלא יאכל אדם בשר קודם הפשט ונתיח. ס'פאסט נישט א מענטש האט געשחט'ן יעצט א בהמה, און מ'געט א רייס אראפ א שטיקל און מ'עסט עס, דו גייסט אין מאראקא אדער אין די אראבישע לענדער זעסטו וויאזוי זיי שעכטן אויך, זיי שעכטן א בהמה, זיי הענגען עס אויף אויף אזא גרויסן hook, און ס'איז נישט קיין רעסטוראנט דארט, מ'קומט אהין דארט מ'גייט מען צו, געב מיך דעם שטיקל און די, און מ'בראט עס אויפן פלאץ פאר אים, ס'איז די פרישסטע פלייש by the way, און מ'געט אים עס ווייטער, און אזוי צום סוף טאג הענגט שוין אזא אזא עס הענגט אזא אויסגעשלאגענע הושענא דארטן, וואס איז געבליבן איז געבליבן, וואס דארפסטו? איך האב פיס, וואס נאך דארפסטו? איך האב אויגן ברעמען, איך קען דיך געבן דאס, דאס וואס איז געבליבן. און so זאגט ער אז מ'זאל עס צושניידן מיט דרך ארץ און עס געבן פאר אים. so פרעגט די גמרא, מאי קא משמע לן? פארשטיי נישט, וואס וויל ער מיך לאזן הערן? אורח ארעא קא משמע לן, ער וויל מיך הערן דרך ארץ, נישט קיין איסור טריפה אז טאמער מ'האט עס נישט געשינדן פארדעם איז עס טריפה, נאר עס איז דרך ארץ כדתניא, אזוי ווי מ'האט געלערנט נאך זאכן וואס איז דא, וואס מ'לערנט זאכן, ס'איז נישט קיין הלכות ממש, ס'איז נישט קיין, ס'איז נאר א דרך ארץ, אז וואס? לא יאכל אדם שום, א מענטש זאל נישט עסן קיין קנאבל, ובצל און צוויבל, מראשו פון זיין קאפ, פון די head, אלא מעליו, נאר פון די בלעטער פון די זייט, ואם אכל, און אויב ער האט יא געגעסן, הרי זה רעבתן, ווערט ער אנגערופן א פרעסער. קוק אריין אין רש"י, בצל, ציבעלע, די ווארט בצל איז צוויבל, ציבעלע, בצלע, ציבעלע, אדער French אדער German, בצלע ציבעלע. מעליו פון די זייט פון די בלעטער. די זעלבע זאך זאגט ער, כיוצא בו, לא ישתה אדם כוסו בבת אחת, מען געט דיך א כוס פון טרינקען, געב עס נישט אזוי אויס איינמאל אויף איין, ביז אפילו ביז דארשט, גייט נא, הרי זה גרגרן, ער איז א פרעס, א טרינק, א זויפער. שניים, אויב צוטיילסט עס אין צוויי, טרינקסט א האלב יעצט און א האלב שפעטער, איז שוין דרך ארץ. שלושה, אה, דו פאסט נישט, דו מוזט טרינקען צוביסלעך. שלושה, דאס איז שוין מגסי הרוח, דאס הייסט שוין א א בעל גאווה. אזוי ווי איינער האט מיך פארציילט, כ'האב עס אמאל געהערט אויף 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 ר' שאול, אויף וויאזוי הייסט ער געהייסן? נו, ר' וויגדער. ניין, ר' שאול וויגדער? די לעצטע נאמען איז וויגדער. דא אין מאנסי האט ער געוואוינט, געהאט אסאך קינדער. כ'דענק שוין נישט, כ'האב עס געהערט פון אנדערע אידן אויכעט, כ'האב עס געהערט פון נאמען פון דיין זיידן אויכעט, אז ער האט געטראפן אמאל א אויבן אן, איין אויבן אן האט מען געברענגט דארטן פאר איינעם, האט מען געברענגט ice cream, און עס פאסט נישט, עס נישט, עס נישט. און האט ער געברענגט פאר א צווייטן, יענער גענומען, ער האט געהאקט שטיקער די גאנצע ice cream. האט ער געזאגט, האט, אה. אה יא, ניין ניין ניין, so איך האב עס געהערט אזוי, איך האב עס געהערט פון דיך אנדערש. פון אים האב איך עס געהערט אז ער האט געזאגט ווייסט וואס איז די חילוק צווישן מיך און דיך? איך בין א בעל תאווה, דו ביסט א בעל גאווה. ס'איז די זעלבע זאך. די idea איז אז ווען מען אז מען דארף וואטשן ווען מען עסט אויכעט, צו עס עסן מיט א מיט א וועג פון וויאזוי ס'פאסט. איך געדענק ווען ווען איך בין אנגעקומען די ערשטע מאל צו מיין טאטן, בין איך שוין געווען א גרויסער בחור, געזיצן אויבן אן, איך בין נישט געווען קיין אויבן אן זיצער מיין לעבן פארדעם, איך האב נישט געוואוסט וויאזוי מען עסט עס, literally. ס'איז געווען סוכות. און מ'האט געגעבן זופ, אין די סוכה איז געווען קאלט, מ'ברענגט די זופ, so די זופ אין די קאלטע סוכה ווען א דינע plastic טעלער, און מיט א פיצי קליינע די לעפלעך זענען געמאכט פאר פאר איך ווייס נישט פארוואס, פאר פאר מעדעצין אפשר, פיצי קליינע plastic לעפלעך, און דו קענסט גיין אזוי הונדערט מאל ס'וועט זיך נישט אויסטרינקן, און איך בין דער צוגעבער, איך גיי אזוי, איך דענק אינמיטן איך האלט אזוי מיין ברודער געבט מיך אזא ציפ אין די זייט, יואלי וואס טוסטו? איך וואס איז? יעדער קוקט דיך אן, וואס איז? איך האב געזען די זופ, עס האט געענדיגט זיך נישט, איך געב א גיי אזוי, איך האב זיך געכאפט איך זיץ דא אויבן אן, הונדערטער מענטשן קוקן אזוי יולי דעם רבינ'ס זיץ דארט, זיצט מיט מיין בלויען רעקל, און ס'גיסט זיך מיר א ריז אריין די גאנצע זאך אזוי ווי הייס אבער די אריין אין מיין מויל אריין, בלע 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 בלע. דעמאלטס האב איך געכאפט אוי מענטשן קוקן דא, כ'דארף וואטשן וואס איך טו דא. ווייסטו, יעדער טוט עס, נאר מען קוקט דארף מען וואטשן. שוין א שטרוי היינט. יא, היינט דארף מען שוין א שטרוי, ס'איז שוין א אנדערע זאך. so, יא, ווייל דו ווילסט דאך עסן די זופ ווילאנג ס'איז הייס, ס'איז א שמחת יום טוב. יא, אבער א גארגערען? no! תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אזוי, אז ואמר רבא בר אבא, נאך א זאך האט רמא בר אבא געזאגט, חציבו, ס'דא דריי זאכן, חציבו, נטיעו, תרמיסו. די חציבו איז מקטר רגליין די רשיעיו. די חציבו, וואס איז חציבו? חציבו לערנט אונז אויס א אינטערעסאנטע זאך. חציבו איז א גראז וואס שיע בן נון פלעגט עס נוצן ווען מען צוטיילט די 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 נחלאות, וויאזוי הייסט עס? נחלאות, די נחלאות. מען צוטיילט די נחלות פון די אידן, ווי דער די ביז ווי דער שבט גייט גיין ביז דער שבט גייט גיין, האט מען נישט געהאט קיין היינט אזוי ווי היינט מ'קען זיך ווארפן אריין gates מיט אלע זאכן, האט ער איינגעפלאנצט אזא מין גראזל וואס וואקסט נאר גראד פון אונטן ארויף, און אזוי ווייסט מען דאס איז די דאס איז דיין border דא. איז געווען מענטשן וואס זענען אויסגעקראכן, זיי האבן אריינגעקראכן און איבערגעקראכן די אנדערע זייט, יא, די חצובות דאס האט ארויסגעברענגט מקטע רגליין דרשיעיו, אז די רשעים וואס זיי וואס זיי האבן נישט גע honor ט די מקום פון זייער פלאנץ מיט זייער פונקטליכקייט זייער גרעניץ, so פלעגן זיי זיך אריבעררוקן די גרעניץ צו די אנדערע זייט אריינקריכן אין יענעם פעלד און רויבן אוועקנעמען אוועקנעמען פון זיין פעלד. בכלל יא יא, ווייל די חצי פון דארט קומט די לשון פון חציבה יא? וואס איז די האקט אראפ די פיס אז ס'קומט צו אים א דין, אז ס'קומט צו אים א דין ווייזט מען קוק אן דארטן. די חציבה קען בלייבן אויף איין פלאץ. אה, די חציבה בלייבט אויף איין פלאץ און רוקט זיך נישט רעכטס און לינקס, און דו קענסט, מ'האט דיך געגעבן דיין פלאץ, גיי מיר נישט אוועק פון יענעם קיין פלאץ. נטיעה, די וואס די תורה האט געזאגט מ'פלאנצט איין א בוים זענען די פירות פון די ערשטע דריי יאר אסור, דאס הייסט ערלה. דאס איז מקטע רגליהם דקצוויה דבעלי נידות. דאס מיינט צו זאגן אזוי, אז אזוי ווי די אייבערשטער האט אונז אויסגעלערנט to be able to wait, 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 וואס מיינט wait? ס'איז געוואלדיג געפלאנצן א בוים, yay! ס'וואקסט שוין די בוים, ס'איז שוין דא א פירות דארטן, ווארט, take a deep breath, איך וויל עס עסן, איך וויל עס עסן, ווארט, ווארט, אבער ס'איז שוין גרייט, ווארט, וואס זאל איך טון, נעקסטעס יאר, ווארט, ס'קומט א געוויסע צייט, נאך דריי יאר, יעצט קענסטו עס עסן, נאכדעם ס'איז שוין געווען אלע, יעצט קענסטו עסן. לערנט עס אויס די תורה דרך ארץ אויף אנדערע פלעצער וואס אויכעט ס'קוקט אויס ווי ס'איז שוין גרייט, נאר דיין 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 די תאווה'ישע בהמות'דיגע מענטש וויל כאפן און לויפן, אזוי ווי דער קצב וואס האט יעצט געענדיגט שעכטן, די פלייש איז כשר שוין, אבער מיט דעם אלעם דארף מען ווארטן אפצושינדן די הויט, ווארט, אזוי ווי מ'ברענגט אריין, די waiters ברענגען אריין צו עסן, כאפ נישט פון די waiters דאס, ער האט קוים אראפ, לאז אים עס אראפלייגן פאר דיך און יעצט כאפ, כאפ נישט, כאפ נישט פון די פון די לופטן, so דער אייבערשטער לערנט אונז אויס געדולד פון ווארטן און האבן patience אויף יעדע זאך וואס איז שוין מותר אפילו פאר דיך, מעגסט עס עסן, ביסט דא ביי יענעם א גאסט ביי די חתונה, האסט געצאלט פאר דעם, די waiter וואס קומט אריין פון א רעסטוראנט האסטו באצאלט פאר דעם, אבער ס'פאסט נישט, נישט קיין דרך ארץ ארויף צו שפרינגען דערויף, אראפ צו כאפן דעם צאמבל ווייל ביסט זייער הונגעריג, ווארט עס אראפצולייגן און עס. און די זעלבע זאך מיט די בועלי נידות. קענסט לערנען הלכה אויך. א וואס? די קצב איז דאך קען עס זיין א הלכה אויך. ס'איז א הלכה? א הפשט ונתיח. ניין, נאכנישט נאכנישט אויפגעעפנט די באר, נאכנישט געזען צו האט נישט געזען. אה, דאס איז עקסטערע זאך, דאס וועט מען באלד זען אז ס'איז א פראבלעם מיט טרייפות, צו זען צו ס'איז דא א טרייף אינעווייניג. און די זעלבע זאך איז בועלי נידות, אז מ'דארף האבן, מ'דארף ווארטן, יעדע זאך איז, איז דיין ווייב, האסט א כתובה, ס'איז אלעס אמת'דיג, ס'איז ממש, ביסט גערעכט, אבער wait, wait, ווילאנג ס'קומט די ריכטיגע צייט. אויף דעם האט דער רבי געוויינט. אה, מ'דארף מדחיק זיין די קץ. מ'דארף ווארטן אויף די קץ און ס'קומט אן, און דעמאלטס קענסטו דאן אלעס אנהויבן. תרמיסה, תרמיסה איז מקטרג ליין דאס אין איין של ישראל. תרמיסה איז א certain בונדל, אזא מין ארבה, וואס ווען דו עסט עס סתם אזוי, אראפגענומען פון בוים, ביסט א בייס אריין אין אים, איך כאפ צו אזא ביטערקייט, אז דיין ציינער פליען דיך ארויס. דארפסט עס זיבן מאל, זיבן מאל זאגט ער, רשי, מין קטנית, עגול כמין עדשה ורחב כמוה קטנה, והיא מר מאוד ס'איז זייער ביטער, עד ששולקין את שבע פעמים, זיבן וואסערן דארף עס דורך געקאכט ווערן, ונעשה מתוק ס'ווערט זיס, וטוב אזוי ווי ארבעס, עד שיאכלו מטעמם בקניח סעודה, ס'ווערט א חלק פון די סעודה, אזוי ווי ארבעס, אזוי ווי lima beans אדער אדער קאכט עס היפש לאנג. כ'מיין אז מ'דארף עס קאכן גאנץ לאנג. זיבן וואסערן, רבי נחמן רעדט וועגן די זיבן וואסערן, דארף דורכגיין זיבן וואסערן אמאל אנצוקומען צו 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 דאס. זיבן וואסערן, זיבן זיבן. Boil it seven times. אה, וואס? וואס? די בעטלער, די מעשה מיט די בעטלערס. זיבן וואסערן דורכגיין. וואס? צוויי עקסטערע מעשה פון די זיבן וואסערן? זיבן בעטלער, זיבן וואסערן. זיבן איז א גרויסע number. בקיצור, די תרמיסה מקטר רגליין איז פון עין של ישראל. פון עין של ישראל מיינט צו זאגן, ער מיינט בלשון סגי נהור. ער זאגט אזוי ווי, אז ווארט נאר צו עס צו זען אז ס'וועט זיין גוט. אפילו עס קומט איין שלעכטע זאך, נאך א שלעכטע זאך, נאך א שלעכטע זאך. זאג נישט, אלעס גייט מיר שלעכט, איך וועל שוין אייביג בלייבן שלעכט. ניין ניין ניין, אפילו נאך זיבן מאל, don't give up. וראיה, זאגט ער, ברענגט ער א ראיה אזוי. וואס? שבע יפול צדיק וקם. זאגט ער דא א מורא'דיגע ראיה. דאס איז אלול, אלול איז אני לדודי ודודי לי, אבער אלול איז אויך אחת למעלה ושבע למטה. שבע יפול צדיק, אבער אחת למעלה וקם. ווייל וקם שטייט, האב איך עס געהערט אמאל פון א בעל מקובל, וקם שטייט מיט א קמץ, שטייט נישט וקם, וו, די קמץ איז כתר. אז א איד איז connected מיט כתר, איז גענוג ער ווייסט איך בין א בן מלך, איך בין די אייבערשטער'ס קינד, אפילו איך בין געפאלן זיבן מאל, זשופ, דער כתר כאפט אים און שלעפט אים צוריק ארויף, דו ביסט א בן מלך! ער געבט אים א כאפ צוריק ארויף. אבער דא זעסטו א מורא'דיגע זאך וואס דער אייבערשטער פארציילט דא אין שופטים, שטייט דא אזוי, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם, און מ'האט, די אידן האבן פארמערט צו טון שלעכטס מיט דעם אייבערשטנ'ס אויגן, ויעבדו את הבעלים, זיי האבן געדינט עבודה זרה וואס הייסט בעל. און טאמער מיינסטו אז זיי זענען געווען פערטיג מיט דער בעל, אה! ואת העשתרות, זיי האבן געטראפן עפעס א נייע עבודה זרה, די עשתרות, האלט מען שוין ביי די צווייטע עבודה זרה. נאכדעם זענען געגאנגען ואת אלהי ארם, די אראמישע געטשקעס. וואס? וואס הייסט? יא, מען download נאך נאך אלהי ארם, נאכדעם ואת אלהי צידון האבן זיי געכאפט דעם געטשקע פון צידון, ואת אלהי מואב די מואבישע געטשקעס, ואת אלהי בני עמון די עמונישע געטשקעס, ואלהי פלשתים, נאך זיבן געטשקעס! שטייט ויעזבו את ה' ולא עבדוהו, האבן זיי איבערגעלאזט דעם אייבערשטן און זיי האבן נישט געדינט דעם אייבערשטן. ממשמע שנאמר, זאגט די גמרא, איז שווער צו פארשטיין, ממשמע שנאמר, שטייט דאך אין פסוק ויעזבו את ה', אז זיי האבן פארלאזט דעם אייבערשטן, איני יודע שלא עבדוהו, אז זיי האבן נישט געדינט, און מה תלמוד לומר ולא עבדוהו, וואס זאל אים דער פסוק זאגן אז די אידן האבן נישט געדינט, וואס זאל אים לאזן הערן, אוודאי האבן זיי נישט געדינט, זיי האבן דאך, זיי האבן דאך, עס שטייט דאך זיי האבן געדינט זיבן עבודה זרות דא. אמר רבי אלעזר הערט צו גוט צו די ווערטער, האט רבי אלעזר געזאגט, אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט געזאגט, אפילו כתורמוס הזה, אזוי ווי די ארבעס, די תורמוס, ששולקין אותו שבע פעמים, וואס מען קאכט עס זיבן מאל אין וואסער, ואוכלין אותו בכניך בסעודה, נאכן מען עס עסן ווי א גוטע מאכל און נאכן סעודה, לא עשאוני בני, האבן דאס מיינע קינדער אויך נישט געטון. והראיה, וואס וויל מען ארויסברענגען דאס? א מורא'דיגע זאך. אז דער אייבערשטער האט נישט אויפגעגעבן אויף זיינע אידן אפילו נאך זיבן עבודה זרות, ס'האט שוין אויסגעקוקט ווי די איד נעבעך האט אויפגעגעבן ולא עבדוני זיי האבן נישט געדינט, ווען זיי וואלטן געוואוסט אז דער אייבערשטער האפט אויף זיי אפילו נאך די זיבן וואסערן, אפילו נאך די זיבן עבודה זרות, אפילו נאך די שבע יפול צדיק, מיינסטו אז נאך די זיבן מאל ביסטו פארפאלן און דער אייבערשטער וועט דיך שוין קוקן? ניין, דער אייבערשטער האפט נאך אלץ אויף דיר, און אויב דו גייסט נישט גיין דעמאלטס גייט ער שרייבן ולא עבדוני. אבער אבער ער געט דיך א פתרון, ער זאגט דיך אפילו נאך זיבן עבודה זרות דארף איך דיך ווארטן נאך אלץ מיט מיין אפענע האנט עד יום מותו תחכה לו אם ישוב מיד תקבלו. תנא משמיה דרבי מאיר, מ'האט געלערנט א ברייתא אין נאמען פון רבי מאיר, מפני מה ניתנה תורה לישראל, פארוואס האט די אייבערשטער געגעבן די תורה צו די אידן? ס'איז אזויפיל פעלקער, דווקא צו די אידן? מפני שהן עזין, אה, זיי זענען געפערליך, די Jews, די אידן זענען זייער, וויאזוי זאגט מען עס אויף עזין? זענען פרעך, הארטנעקיג, אן דרך ארץ, און ס'איז זייער שווער צו קענען זיי humble ען, צו זיי entertaining מאכן, האט דער אייבערשטער זיי געגעבן תורה, עס איז אביסל שוואכער, אביסל אזוי ווי זיי גע humble ט, עס איז אראפגענידערט אביסל, תנא דבי רבי שמואל, ס'שטייט מימינו אש דת למו, מימינו פון די רעכטע האנט, אש דת האט דער אייבערשטער געגעבן די תורה וואס איז געמאכט פון פייער, למו, אמר הקדוש ברוך הוא, האט דער אייבערשטער געזאגט, ראויין הללו שתינתן להם דת אש, די אידן זענען ראוי מ'זאל געבן א געזעץ פון פייער, די תורה, און דאס וועט מאכן שוואכער זייער כח, איכא דאמרי, דתיהם של אלו אש, די אויפפירונג זיך פון די אידן איז אזוי ווי פייער, הארט. שאילו מלא לא ניתנה תורה לישראל, מען וואלט נישט געגעבן צו אידן די תורה, אין כל אומה ולשון יכולה לעמוד בפניהם, וואלט קיין שום אומה ולשון זיך נישט געקענט קעגנשטעלן די אידן. והיינו דאמר רבי שמעון בן לקיש שלשה אזנים, דריי שטארקע זאכן זענען דא וואס מ'קען זיי נישט מנצח זיין, ישראל באומות, די אידן זענען שטארק צווישן די פעלקער, כלב בחיות, א הונט צווישן די חיות, וואס איך שוין מיט אים ווען ער איז אין א שלעכטע פלאץ, תרנגול בעופות, אוי, א chicken, א האן צווישן די עופות, יש אומרים, אף עז בבהמה, א goat, בהמה דקה, די ציגעלעך זענען אויך געפערליכע מחצפה'לעך, ויש אומרים אף צלף באילנות. וואס? אז הם קשים לנצח. אנדערש בלאזען, אנדערש. אנדרוס, אנדרעס. זייער שווער מיט זיי. צלף באילנות זאגט רשי, לא ידעתי מהי עזה שלו. מ'לערנט זיך אויס מורא'דיגע זאכן פון רשי. רשי וואס איז געווען די גרעסטע רבי אין כלל ישראל, רבן של ישראל הייסט, און האט יעדע זאך האט ער געוואוסט, זעט מען פון גאנצע פון תורה נביאים כתובים, פון גמרא, פון איבעראל זעסטו רשי האט ער, אבער ווען ער ווייסט נישט, ער וואלט קענען זיין שטיל און זאגן, איך ווייס, ענטפער נישט גארנישט, ניין ער שרייבט לא ידעתי מהי עזה שלו, איך ווייס נישט, it's okay to not know. אף צלף באילנות, אפשר נאר וועגן דעם שטייט די גאנצע זאך דא, מ'זאל זיך אויסלערנען דעם זיכרון, אז נישט אלעמאל דארף מען וויסן. צלף אז? וואס איז? צלף איז וואס? צלף? איך וועל דיר זאגן, איך ווייס נישט וואס צלף איז. Capers? Capers איז א בוים? שטייט אז מ'קען עסן די בלעטער, מ'קען עסן די פירות, מ'קען עסן די בלעטער, מ'קען עסן די צווייגן. ווי אלעס איז קען מען עסן. יא? נישט ווי אנדערע פירות. גיי מאך א צלף sandwich. ס'איז דא אזעלכע זאכן? ווי וואקסט עס? ס'וואקסט אויף ערגעץ? די בלעטער פון דעם קענסטו אויך עסן. יא? אה, איך געדענק יעצט. Okay, מ'דארף נאכקוקן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר גייט רעדן פון ראש השנה, בראש השנה, ים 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 ניקוסייף. וואס גייט זיין מען שרייבט ראש השנה איז די יום הדין, זאגט די הייליגע רבי יצחק וואס איז א תלמיד פון רבי שמעון, אז דער אייבערשטער האט געטון די גרעסטע טובה אז ער האט געגעבן פאר די אידן, וויאזוי האט ער האט אויסגעוועלט די אידן? ער האט אויסגעוועלט אין די אבות, אין אברהם יצחק ויעקב, און אויך די ראש השנה איז נתעורר געווארן די מידת הגבורה צו דן זיין די גאנצע וועלט, און וויאזוי איז מען ממתיק די אלע דינים וואס קומען ראש השנה? דורך תקיעת שופר, דורך דעם וואס מ'איז מעורר רחמים. בחודש השביעי באחד החודש, אין די זיבעטן חודש, אין דעם ערשטן טאג, ווען איז די זיבעטע חודש? מען הייבט אן צו ציילן פון ניסן, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, די זיבעטע חודש איז תשרי. באחד לחודש, אין די ערשטן טאג, דאס איז ראש חודש תשרי. רבי יצחק פתח, רבי יצחק האט אנגעהויבן אזוי צו זאגן, תקעו, מען דארף בלאזן, בחודש, אינעם חודש, שופר, אין וועלכע חודש, אין וועלכע יום טוב? בכסה ליום חגנו, ווען די לבנה איז איבערגעדעקט מיט די זון, דאס הייסט ווען ס'איז ווען ס'איז אינגאנצן באדעקט די לבנה, אין דעם יום טוב. ווייל ס'איז דא אסאך יום טובים וואס אידן האבן, אונז האבן פסח, פסח איז פונקט אינדערמיטן, ס'איז א full moon דעמאלטס. סוכות איז אויך אויף יום פופצנטע טאג, ס'איז א full moon. שבועות האלט מען שוין אויך די זיבעטע טאג, די זעקסטע טאג, ס'איז שוין אויך דא א לבנה וואס מ'קען זען. איז די איינציגסטע יום טוב וואס אונז האמער וואס איז ממש באדעקט די גאנצע לבנה, איז דאס איז ראש חודש תשרי וואס דאס הייסט ראש השנה. דעמאלטס זאל מען בלאזן שופר. זכאין אינון ישראל וואויל lucky און וואויל זענען די אידישע קינדער, דקודשא בריך הוא קריב לון לגביה מכל אומין, דער אייבערשטער איז אזוי דערנענטערט צו זיי געווארן מער פון אלע פעלקער ואתרעי בהו און וויל אין זיי, ומאתר רחיקא קריב לון לגביה פון א ווייטן פלאץ האט ער זיי געברענגט נאנט צו זיך. הדא דכתיב דאס שטייט אין יהושע, ויאמר יהושע אל כל העם, יהושע האט געזאגט פאר אלע, פאר די גאנצע פאלק, כה אמר ה' אלקי ישראל, אזוי האט דער אייבערשטער דער גאט פון אידן געזאגט, אויף וואס די ווייטע פלאץ, פון וועלכע ווייטע פלאץ האט מען געברענגט אברהם? אברהם האט געדינט עבודה זרה, איז אברהם'ס טאטע געווען די גרעסטע manufacturers פון געטשקעס, ער האט געמאכט אלע געטשקעס, די most beautiful געטשקעס האט ער געמאכט, ממש אזוי עס איז געווען, די מדרש פארציילט ווי זיי האט געמאכט, געווען top top, די OG פון אלע געטשקעס, און זיין זון אברהם איז די אבות, איז די טאטע פון אונז אלע כלל ישראל וואס גלייבט נישט קיין געטשקעס, אונז גלייבן נאר אין איין באשעפער, די אייבערשטער האט געצויגן פון א ווייטן פלאץ, פון די געטשקע פלאץ, ביז די אבות, די הייליגע אבות, כה אמר ה' אלקי ישראל, יהושע בן, יהושע זאגט אזוי פאר די פאלק. אזוי האט דער גאט אלקי ישראל געזאגט בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, פון די אנדערע זייט האט נהר פון טייך האט געזיצן דארטן די ענקערע עלטערן מעולם, און וואס שטייט ווייטער תרח איז געווען אבי נחור, אבי אברהם ואבי נחור, ויעבד אלהים עם אחרים, לחזוה דהוא מעשר חיקת ריבי, ער זאגט פארוואס האט ער געזאגט די אלע זאכן? כדי צו ווייזן אז ער איז געקומען פון א ווייטן פלאץ, ער האט געדינט עבודה זרות, און וקרוב לו און לגבי, און ער האט זיך געברענגט נענטער צו אים. וכתיב, און נאכדעם שטייט, ואקח את אביכם, און איך האב גענומען ענקער טאטן את אברהם, מעבר הנהר פונעם אנדערע זייט טייך, וגומר. הני קראי אית לאסתכלא ווי מען דארף גוט פארשטיין דעם פסוק. וכי כל ישראל לא הוה ידע? ס'איז נאך געווען גאנץ ניי כלל ישראל דעמאלטס ווען יהושע רעדט, האבן זיי דען נישט געוואוסט אז אונזער זיידע אברהם'ס טאטע איז געווען עובד עבודה זרה? וכל שכן יהושע, יהושע אליינס האט דאך זיכער געוואוסט דאס, און וואס דארף ער זאגן כה אמר ה' אלקי ישראל כאילו מ'זאגט עפעס נייעס דא? אלא אורייתא כולא סתים וגליא, די גאנצע תורה איז דא באהאלטענע אין דעם און ס'איז דא אפענע אין דעם, כמה דשמא קדישא סתים וגליא, אזוי ווי די שם קדוש, די נעמסט די נעם י' ק' ו' ק', יא, אויב מ'דארף עס זאגן, וויאזוי זאגט מען עס? א' ד' נ' י', איי וואס וואס א' ד' נ' י', דא שטייט י' ק' ו' ק', but אונז ווייסט מען, זעהן זעהט מען די י' ק' ו' ק', און האבן אבער בהתגלות זאגט מען נאר א' ד' נ' י', ס'דא עפעס באהאלטן אין דעם אונטער דעם וואס דאס זאגט מען נישט, די זעלבע זאך די תורה, תורה איז דא זאכן וואס אונז קען מיר זאגן וואס איז נתגלה פאר יעדן איינעם, און נאכדעם דא טיפערע זאכן וואס איז באהאלטן אין דעם וואס ס'איז נישט געזאגעכטס, ס'איז אבער מ'ווייסט ס'ליגט באהאלטן דארטן, בגין דאורייתא כולא שמא קדישא היא, די תורה אליינס פון בראשית ביז לעיני כל ישראל איז א שם קדוש, ועל דא איהו סתים וגליא, און ממילא איז פונקט אזוי ווי די שם הוויה האט אויכעט צוויי מיני וועגן, איינס איז וויאזוי מען שרייבט עס און איינס וויאזוי מען זאגט עס, די זעלבע זאך איז אויכעט די תורה הקדושה האט אויך באהאלטענע זאכן אינעווייניג גרויסע סודות. so פרעגט די זוהר הקדוש אזוי, אי ישראל ויהושע הוו ידעי, אויב די אידן און יהושע האבן געוואוסט אז אז תרח איז געווען אבי נחור און ער האט געדינט עבודה זרות און פון דארט האט מען אים אוועקגענומען, אמאי כתיב כה אמר השם כאילו ער זאגט מיר דא עפעס א גרויסע חידוש, אלא ודאי סתימא דמילא, די סוד פון דעם ווערטער דא איז פון די זאך איז אזוי, טבעי סגי עבד קודשא בריך הוא בישראל, א גרויסע שטארקע טובה האט דער אייבערשטער געטון פאר די אידן די ישרא ב וואס אז ער האט אויסדערוועלט און ער געוואלט אין די אבות ועבד לו נסיכה קדישא עילאה לעיקריי און ער האט געמאכט אז ער האט געמאכט א מרכבה א הייליגע מרכבה עליונה פאר זיין כבוד ואפיק לו מגוי נהרא עילאה יקירא קדישא און האט ארויסגעברענגט פון א העכערע טייך בצינא דכל בצינא, the light of all the lights, דאס טייטש דאס ווערט גערופן די מידת הבינה, וואס די מידת הבינה איז דא אויף דעם שטייט רחובות הנהר נחלי אמונה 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 מים עמוקים ידלם איש תבונה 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 תוצאותיו חמשים שערי בינה בינה בינה. so מען דארף א מינוט פארשטיין וויאזוי ס'קוקט אויס די השתלשלות, ס'איז דא כתר איז אין top אויבן, נאכדעם דא, איך גיי עס ווייזן פאר ענק פון ענקער זייט מ'זאל עס קענען זען, חכמה איז אויף די רעכטע זייט, איך קוק עס פון די זייט, איך שטיי אין די back scenes, חכמה, יא, און נאכדעם די בינה, און נאכדעם דא חסד אויף די רעכטע זייט, נאכדעם דא גבורה אויף די לינקע זייט, תפארת איז אינדערמיטן, און די נצח אויף די רעכטע זייט, הוד אזוי, יסוד מיטן מלכות. יעצט אברהם איז כנגד חסד, און יצחק איז כנגד גבורה. און זאגט ער יעצט א אינטערעסאנטע זאך, אז אברהם האט דער אייבערשטער ארויסגעצויגן מעבר הנהר, ער האט אריבערגעצויגן פון בינה האט ער אים ארויסגעשלעפט, רחובות הנהר, פון רחובות הנהר, און האט אים אריבערגעשלעפט צו דעם רעכטן זייט, אלא ווייל עס זאגט ער אזוי, ואפיק לון מגו נהרא עילאה יקיר קדישא בצינעא דכל בצינעא בגין דיתעטר בהו, כדי ער זאל זיך באקרוינען מיט זיי, הדא דכתיב כה אמר ה' בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, הנהר מיינט מען צו זאגן דא בינה פון די רחובות הנהר, און מעבר הנהר מיינט צו זאגן חכמה, ההוא נהר דאשתמודע ואתידע, דאס איז דאך באוויסטע די נהר וואס מען רעדט, דאס איז די בינה. מעולם, וואס שטייט די ווארט מעולם? שטייט דארטן מעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. מאי קבעי הכא, וואס זאל איך דא זאגן דא? אלא לאחזוה חכמתא. ער וויל מיר זאגן אז די ווארט מעולם ווייזט מיר די חכמה וואס איז די אנדערע זייט פון נהר, יא חכמה איז איין זייט בינה איז די אנדערע זייט, מעבר הנהר מעולם, אלא ההיא נהר עולם איקרי, די נהר ווערט אנגערופן עולם ווייל דא בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, זיי גענומען די ענקערע עלטערן פון פון דארטן פון לאחזוה טובא וקשוי צו ווייזן די חסד און אמת דעבד קודשא בריך הוא לישראל. דאס הייסט, דער אייבערשטער האט געטון מיט די אלע שלש לשונות וואס אלע שורש נשמת ישראל קומען ארויס פון די שלש לשונות, און אלעס איז דארטן, ליגן זיי פון דארטן באהאלטן, ואקח את אביכם האט גענומען ענקער טאטן את אברהם מעבר הנהר פון דעם אנדערע זייט פון בינה מאי קמיירי, אלא אברהם לא אזדווג ביה בההוא נהרא כמו יצחק, יצחק איז געווען פון די גבורה זייט, ממילא יצחק איז געווען פון די גבורה זייט, ער איז געווען אויף די לינקע זייט, so יצחק איז יא געווען פון בינה. אברהם האט מען ארויסגעשלעפט פון בינה און געברענגט אריבער צו חסד. דאס דבק ביי בסתרא דלאסתקפא. יצחק האט זיך יא אבער דורך באהאפטן דארטן אויף די לינקע זייט וואס דאס איז גבורה, און במילא האט ער זיך יא דארטן, און נהר איז אויך טייטש באלייכטן, חוץ פון דעם וואס איז נהר איז טייטש א טייך, איז אויך בצפרא נהרא, נהרא מיינט באלייכטן. תא חזי, קום און קוק, האי נהר, אף על גב דלא דינא, בעצם בינה האט נישט עכט קיין דינים, בינה איז נישט קיין דינים, אבער דינא נפקא מסטריה, די דינים קומען ארויס פון זיין זייט, ואסתכפו בהאי. ס'טייטש אזוי, אזוי ווי א מענטש קוקט אן טרויבן, כאפסט אן טרויבן אין די farm אין די גראסערי און דו קויפסט אים, עסט אים עסן, ס'איז נאר זיסקייט אין דעם, ס'איז נישטא קיין דינים אין דעם, ס'איז נישטא קיין שום גבורות. אבער וואס געשענט אבער נאכדעם, ווען די דינים גייט, ווען מ'נעמט די טרויבן און מ'קוועטשט עס גוט אויס, און מ'לאזט עס דארטן ליגן אזוי, ווילאנג ס'ווערט וויין, און פון וויין קען ארויסקומען גוטע זאכן, און ס'קען אויך ארויסקומען שיכורים וואס קענען מזיק זיין, און ס'קען ארויסקומען די ערגסטע זאכן פון פון אויב מ'טוט נוצט נישט וויין די ריכטיגע זאך, ס'מיינט די גרעסטע דינים קענען ארויסקומען פון grapes וואס זענען אזוי innocent און חסד. so די זעלבע זאך וואס בינה איז א פלאץ ווי דינים זענען נישט דארטן, אבער דינים קומען ארויס פון דארטן, און מ'סיט טרייף פון די זייט וואס תקפי ביי, חד יצחק איז תקף בדונו, און יצחק איז דאך דארטן וואס איז ראש השנה, וואס איז דאך דין, כדי נעלמים וסתאים מסכנפא לדיני, דעמאלטס די אויבערשטע און די אונטערשטע נעמען זיך צוזאמען פאר דינים, וכורסייא דדינא אסתכן, דעמאלטס די כסא הדין ווערט דארטן פארראכטן, און מלכא קדישא יתיב על כורסייא דדינא, ס'ווערט אזויווי א court, די court ווערט אזויווי א דין יעצט, און די הייליגע בענקל דארט זיצט אויפן כסא הדין, ודאין עלמא און מען דן די וועלט, כדין דעמאלטס תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו, איז וויאזוי טוט מען דאס, דורך די כוונת השופר גייט מען און בחודש בכסה ליום חגנו אין די צייט ווען ס'איז דא דינים, איז זכאין אינון ישראל דידעין דסלקא כורסיא דדינא, ולא זכאין כורסיא דרחמי. וואויל איז די אידן וואס זיי האבן א וועג ווי אזוי צו קענען נעמען די די ווען ווען מען זיצט אויפן כסא הדין און איבערדרייען אז די כסא הדין זאל ווערן כסא הרחמים ובמה ווי אזוי בשופר דורך די כוונות פון שופר וואס מען גייט צוריק צו די שרשים און מען דרייט עס איבער פון דין צו רחמים און ווייל מען איז ממתיק אלע דינים. און אז מען רעדט שוין וועגן די פסוק ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר האט מיך מיין טאטע דערמאנט א מעשה וואס איז געווען די הייליגע חוזה וואס האט געוואוינט אין לובלין, אין לובלין, ווער איז אמאל געווען אין לובלין, איך בין געווען דארטן נישט לאנג צוריק, און ס'איז געווען א tour guide דארטן, איך האב ליב צו פרעגן די tour guide, מיין טאטע האט מיך אויסגעלערנט דאס, צו פרעגן אזעלכע תמ'עוואטישע קשיות, אלץ צו באקומען די תירוץ. so זעה איך דארטן אויפן באס, ס'איז דא אזעלכע buses, פארט נאר electric, זייער progressive buses פארן ארום דארטן, און ס'האט אויף זיך אזא סימבאל, אזא, שטייט דארטן לובלין dot pl, וואס קום אויסטשעקן די tour, קום tour ן לובלין, און די סימבאל פון שטאט איז א אויג. פרעג איך אים פארוואס האט עס די סימבאל א אויג? זאגט ער וואס הייסט? די seer of לובלין, די חוזה פון לובלין. so די חוזה ווען ער איז געקומען דארטן איז געווען א רב דארטן אין שטאט וואס האט געהייסן רבי עזריאל וואס מען האט אים גערופן די אייזערנע קאפ, און ער איז געווען א שטארקע מתנגד קעגן די דרך החסידות, און די חוזה איז געקומען דארטן די רבי פון לובלין, איז געווען א רבי דארטן, נישט געווען די רב פון לובלין, און דער איז געווען די רבי פון לובלין, און זענען געקומען פון די גאנץ פוילן און מען געקומען פון איבעראל צו גיין זיך זיך מזכיר זיין נעמען א ברכה, זיך דורך רעדן און צו קומען מיטהאלטן איין איין שבת מיטן הייליגע רבי פון לובלין, און so ער און די אויג יענץ איז געווארן די די סימבאל פון פון פונעם שטאט, על כל פנים, so ווען די חוזה איז געווען דארטן איז געווען די הייליגע די איד הקדוש וואס איז געווען א גאון. און און ער איז געווען נאך פאר ער איז געווארן נתקרב לחסידות איז שוין געווען א גאון אדיר, ווען ער איז געקומען אויף לובלין איז ער פארשטייט זיך אריין אויך צום גאון צום שטאט פון שטאטישע רב, בעצם איז ער געקומען צו די רבי פון לובלין ווייל ער איז געווען א חסיד פון אים, אבער ער איז אריינגעגאנגען איז ער געווען א גאון אדיר, האט ער געוואלט גיין רעדן און לערנען צום הייליגן רבי עזריאל דער רב פון לובלין, איז ער אריינגעקומען דארטן האט ער אים געזאגט, הייבט מען זיך שמועסן אזוי, האט אים געפרעגט, ווי אזוי קען זיין דו האסט דאך אזא אייזערנעם קאפ, ביסט דאך אזא גאון און תלמיד חכם, אז דו זאלסט פארן צו דעם דעם רבי יעקב יצחק דא, וואס איז פשט אז דו קומסט צו פארן צו אים? איך האב געהערט אזויפיל אמעראצעס פון דעם מענטש, האט אזוי אראפגעלאכט פון די גאנצע זאך, האט ער אים געזאגט, איך האב געהערט זיינע תורות, און ממש א געלעכטער, עס איז ממש א געלעכטער, זאגט ער אזוי, וועלכע תורות האסטו געהערט? האט ער געזאגט למשל צום ביישפיל לעצטנס האב איך געהערט האט ער געטייטשט אזוי, שטייט ואקח את אברכם את אברהם מעבר הנהר, האט ער געטייטשט אזוי, אנשטאט צו טייטשן ואקח את אביכם האב איך גענומען ענקער טאטן, זאגט ער שטייט דאך ולא אבו אין די פאריגע וואך פרשה מ'זאל נישט וועלן, ואקח את אביכם האט גענומען דעם רצון את אברהם מעבר פון די עבירות וואס מ'טוט, הנהר קען אויך טייטשן די מחשבה, די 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 באלייכט די לעכטיגקייט מיינט צו זאגן אויך די די ס'ווערט ליכטיג, אז ס'ווערט ליכטיג, האט געזאגט האט געזאגט אזוי, האט געזאגט אזוי, אז ווען א מענטש טוט עבירות, קען טוט די אייבערשטער באלייכטן אויכעט די מחשבה פון די עבירה אויכעט. ער האט נישט פארשטאנען וואס א מין א תורה דאס, מיסטייטשט כמעט יעדע ווארט, וואס מיינט עס אפילו. און אזוי לאכנדיגערהייט האט ער געוואלט זען וואס די reaction פונעם אייזערנע קאפ איז, זעט ער די אייזערנע קאפ ווישט זיך טרערן און וויינט, זאגט ער אים, כ'האב נישט געמיינט צו באליידיגן, כ'האב נאר געוואלט ארויסברענגען די געלעכטער פון דעם. זאגט ער, געלעכטער? זאגט ער, א גאנצן וועג האב איך געהאט א חקירה אין מיין מח, און כ'האב נישט געוואוסט וויאזוי איך קען עס פארענטפערן. שטייט אז ווען א מענטש טוט תשובה מאהבה, דעמאלטס איז די זדונות, די אלע עבירות וואס מיר טוען אפילו במזיד, ווערן זכיות. יא? האב איך מיך געוואונדערט, ס'שטייט דאך אויך אין גמרא אז ווען איינער האט הרהורים פון א עבירה, איז עס איז עס פונקט אזוי ווי די עבירה. ס'איז נאך שווערער ווי די עבירה. האב איך מיך געוואונדערט, זייער שיין טאקע אז מ'טוט תשובה מאהבה, און די עבירות ווערן זכיות, אבער וואס טוט זיך מיט די אלע הרהורים? די אלע רצונות, די אלע רצון וואס מ'האט געוואלט טון טון עבירה, וואס איז מיט די אלע זאכן? דאס ווערט אויך איבערגעדרייט צו נישט? קום איך הער, ווער איך געוואר, דעם רעבן האט געזאגט דורך דיך, ואקח את אביכם כ'וועל נעמען די רצונות אויכעט מעבר הנהר, דאס וועט באלייכטן ווערן אפילו די אפילו די עבירות, די רצונות פון די עבירות וועל איך דיך אויך באלייכטן טאמער טוסטו תשובה מאהבה. האט ער ממש אויפגעלאכטן, האט עס געהערט, האט געזאגט, איך ווייס, איך קען דאס שוין נישט, ס'איז שוין א אנדערע זאך, איך קען נישט, זיי ליגן איינס לעבן צווייטן טאקע דארטן, יא, מען גייט ארויף דארטן, עס ליגן גרויסע צדיקים לובלין, מהרשל דאכט זיך ליגט דארטן אויבן. ווער נאך ליגט דארטן? די די יא, ס'איז א מורא'דיגע פלאץ לובלין. צו זאגן אז ס'ליגט א תנא דארט נאך. א תנא? ס'איז דא אין לאנדאן א חוקר וואס זאגט א תנא ליגט אין לובלין? טייקע, דאס ווייס איך שוין נישט. א בעל התוספות קען זיין. א בעל התוספות דאס קען זיין. עפעס איז דא אויבן, איך געדענק עפעס. עפעס א קבר ווי מ'גייט, מ'ווייסט. עפעס האב איך יא געהערט דארטן. משל ליגט דארט. די משל ליגט דארט, יא. ס'איז א פנים, ס'איז א מקום פאר צדיקים, דארט אין ישיבה חכמי לובלין דארטן. ווער האט די קיבוץ ראש השנה געווען אין לובלין? יא. ברסלב חסידים? די ברסלב חסידים זענען געקומען דארטן אויף קיבוץ, וועלכע יארן? ביי די. מלחמה. ממש פאר די מלחמה? יא. גענוצט ר' מאיר שפירא'ס, ר' מאיר שפירא דעם, וואס הייסט ר' מאיר שפירא געווען אין ישיבה חכמי לובלין? יא, ר' מאיר שפירא איז דאך געווען דארטן א. שוין, לאמיר גיין ווייטער דא אריין אין די רמב ם, הלכות ברכות פרק ד'. זאגט די הייליגע רמב ם, אין מברכין על אוכל מכל האוכלין ולא על משקה מכל המשקין עד שיבא לפניו. א מענטש זאל נישט מאכן די ברכה פאר ער האט עס נישט פאר זיך. דאס הייסט ער זאל נישט זאגן, אה, ווייס איך דארף יעצט האבן א coffee. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, גיי מאך מיר א coffee יעצט. מ'קען נישט אזוי. מ'דארף האבן די coffee דא, און מ'האט די coffee אין די הענט, דעמאלטס מאכט מען ברוך אתה ה' שהכל נהיה בדברו, און מ'טרינקט עס גלייך. זעלבע זאך מיט עסן. ואם בירך, אויב האט ער געמאכט א ברכה, ואחר כך הביאו לפניו צריך, און נאכדעם האט מען עס געברענגט פאר אים, איז עס הייסט עס נישט גערעכנט, נאר וצריך לחזור לברך דארף ער נאכאמאל מאכן די ברכה. נטל אוכל אויב ער גענומען ביי זיך א האנט א עסן, ובירך עליו געמאכט א ברכה דערויף, ונפל בידו, און עס האט זיך ארויסגעגליטשט פון זיין האנט, ונשרף ס'איז אריינגעפאלן אדער אין פייער און פארברענט, או שטפו נהר אדער א טייך האט עס. flushed away, יא, דעמאלטס נוטל אחר, דארף ער נעמען א אנדערע, וחוזר ומברך עליו, און ער מאכט נאכאמאל א ברכה אף על פי שהוא מאותו המין, כאטשיג ס'איז די זעלבע מין, וצריך לומר, און דארף זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, על ברכה ראשונה, אויף די ערשטע ברכה, ס'טייטש ער מאכט די ערשטע ברכה איז געווען לבטלה, זאגט ער ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, און נאכדעם מאכט ער די ברכה די נייע, פארוואס זאגט ער ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כדי שלא יוציא שם שמים לבטלה, אז ס'זאל נישט ארויסקומען דורכדעם אז ער האט געזאגט א שם שמים לבטלה. עומד אדם על אמת המים ומברך ושותה, אף על פי שהמים לא לפניו בשעת הברכה אינם המים שתה. ס'טייטש אזוי, אז איך יעצט געזאגט אז דו מוזט האבן אין front פון דיך די טרינקען. דו גייסט אין די שווייץ וועסטו זען איבעראל איז דא אזעלכע water fountains וואס האלטן איין רינען פיינע פרישע קאלטע וואסער, אין שווייץ כמעט וואס מען קויפט נישט קיין bottle וואסערס, עס איז נאר די tourists קויפן water bottles זיי ווייסן נישט, אבער די locals זיי גייען צו מיט א כלי צו fountains, ס'איז דא פול מיט fountains, מען טרינקט פון דעם, ס'איז די בעסטע וואסער וואס איז דא. יעצט וואס איז די שאלה איז אזוי, אז איך מאך יעצט א ברכה אויף שהכל, איז די וואסער וואס איך האב, ווען איך האב שוין געמאכט שהכל אין בדברו, איז שוין די וואסער לאנג אינעם אראפגעפאלן. so, מילא אז מען האט א כוס איז איין זאך, אבער אז איך וויל יעצט טרינקען אזוי, וואס טו איך דא? זאגט דער רמב ם אזוי, עומד אדם על אמת המים, א מענטש שטייט דארט ביי אמת המים ומברך, אדער א stream פון קוואל וואסער, און מעג ער מאכן די ברכה ושותה און טרינקען אף על פי שהמים שהיו לפניו בשעת הברכה, די וואסער וואס איז געווען פאר אים בשעת'ן מאכן די ברכה, אינם המים ששתה, ס'איז נישט די זעלבע וואסער וואס ער האט געטרינקען, מפני שלכך נתכוון תחילה, ווייל ער האט אינזין געהאט אז די ברכה וואס די וואסער וואס גייט אריינקומען דעמאלטס, דאס גייט ער טרינקען אויף. דברים הבאים בתוך הסעודה, זאכן וואס קומען אין די סעודה, והן מחמת הסעודה, טייטש פלייש, פיש, אינם צריכים ברכה לפניהם ולא לאחריהם, דארף מען נישט מאכן נישט קיין פאר-ברכה נישט קיין נאך-ברכה, נאר אלא ברכת המוציא שבתחילה, די ברכה אויף המוציא וואס איז געמאכט אין די beginning, און ברכת המזון שבסוף, פוטרת הכל, פטר'ט אלעס, שהכל טפל לסעודה ווייל די אלע זאכן וואס דו האסט געגעסן אינמיטן איז נאר א טפל פאר די סעודה. ודברים שאינם מחמת הסעודה, ס'דא זאכן וואס זיי קומען אריין וואס קומט נישט אין די סעודה, שבאו בתוך הסעודה, וואס קומט אריין אינמיטן די סעודה, ווייל ס'באלאנגט נישט אין די סעודה, ווי למשל ס'העט פרוכטן אדער וואס, טעונין ברכה לפניהם ולא לאחריהם, מאכט מען א פאר ברכה אבער נישט קיין נאך ברכה. ודברים הבאים לאחר הסעודה, בין מחמת הסעודה, בין שלא מחמת הסעודה, איינמאל ס'איז שוין געווען נאך די סעודה, טעונין ברכה לפניהם ולאחריהם, מאכט מען א פאר ברכה און א נאך ברכה. וואס הייסט ס'איז נישט מחמת הסעודה? ברענגט עס פאר די סעודה. יא, but ס'איז נישט קיין חלק פון די regular meal, דאס איז נישט קיין, ווי קומט אריין א, וואס? dessert. dessert נישט סתם אזוי, but אויב ס'איז פרוכט, אויב ס'איז א אנדערע מין זאך וואס, ס'איז נישט קיין חלק, די סעודה איז, עס האט א, עס האט א סיסטעם וויאזוי די סעודה ארבעט. ווער האט געמאכט דאס א סעודה באשטיין? די שעף, די cook, די רעסטוראנט, די מאמע. אויב מ'ברענגט יעצט אריין א עקסטערע זאך. ביי יעדעם איינעם איז עס אנדערש. וואס? ביי יעדעם איינעם איז עס אנדערש? פון מנהג המקום. I guess. I guess ס'האט צו טון וואס ס'הייסט חלק פון די סעודה. כ'מיין אויך ס'רעדט זיך נאר וועגן שהכל איז עיקר, מזונות. וואס? סעיף ג' בשבתות ויום טובים בסעודת הקזת הדם. מ'האט אמאל געהאט א סעודת הקזת הדם? זאג עס נישט הויעך ווייל מ'גייט עס נאך אנהויבן צו מאכן מארגן. מ'זוכט זיך תירוצים יעדן טאג ווען מ'קען מאכן נאך א party. מ'גייט נעמען בלוט, האט מען אמאל געמאכט א סעודה. אמאל איז געווען נעמען בלוט איז געווען א part א part of life, מענטשן האבן עס געטון, מ'האט געפילט זייער גוט נאכדעם, כאילו מ'מאכט די בלוט זאל וואקסן פרישע נייע בלוט. so ס'פלעגט זיין אז די barbers זיי פלעגן האבן די tools פאר דעם. אז האסט געוואלט גיין נעמען בלוט, ביסט נישט געגאנגען צו די urgent care, ביסט געגאנגען צו די barber, זיי האבן געהאט סיי ווי שערערס, מעסערס מיט זאכן, האסט דיך געקענט שערן און נעמען בלוט. וועגן דעם, די barber symbol, האסט אמאל באמערקט, איז דא אזא רויטע און ווייסע זאך וואס דרייט זיך, צו ווייזן וועגן די בלוט, יעצט קענסט נעמען די בלוט, רויט און ווייס, נעמט די, יא, מ'לערנט זיך אויס נייע זאכן איך האב ביי דעם חק שיעור דא. so, איז על כל פנים, אבער וויפיל מענטשן זענען שוין אנגעקומען דא ביז אהער? דו האלסט אז אסאך מענטשן זענען אנגעקומען ביז אהער? זיי מאכן שוין בלייבן stuck אין די משנה, טויזענטער אידן, אמת? חברה לאזט מיך וויסן טאמער האט עס געהערט וועגן דעם barber, לייגטס אריין א סימבאל פון א barber אזוי, וועט מען וויסן אז עס איז אויסגעהערט ביז דא. okay, so די סעודת הקזת דם, מ'האט געמאכט א סעודה, און ווען מ'האט געמאכט די סעודת הקזת דם האט מען גע serve ט וויין, בשעה שיצא מן המרחץ אויכעט, אה דאס איז נאך א זאך, דאס קען מען שנעל כאפן דער עולם, ווען מ'וועט ארויסגעגאנגען פון שוויץ, האט מען אויך געכאפט א סעודה'לע, מ'האט געמאכט א סעודה, מ'ווערט הונגעריג נאך א שוויץ, א גוטן שוויץ, האט מען זיך צוגעשטעלט דא דא אין דא אין מאנסי איז דא א מרחץ דא, און זיי האבן אויבן געהעריג, קענסט קויפן עסן דארטן געהעריג, מאכן א סעודה דארט, קענסט מאכן א barbecue, געהעריג, קומסט ארויף אויבן, וואס? ס'איז א גוטע פרנסה, וואס? ביי די gas station זאגט מען אייביג אז די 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 וואס פארקויפט דארט מאכן זיי מער געלט ווי פון די געז, ווייל די געז איז א באשטימטע פרייז אפילו א מענטש קומט מיט א טייערע די גרעסטע טייערסטע קאר ער פילט אן זיין טאנק דאס איז וויפיל ער מאכט פונעם ארעמאן און דעם עושר די זעלבע, אבער אז א עושר וואס קומט אריין ער גייט זיך קויפן דארט munchies מיט זאכן קען זיין דאס פון דארט מאכט ער די געלט. ווי זשע? נאך אפאר דאלער. 10 דאלער א וואסער. יא, די gas station קענסטו charge ן וואס דו ווילסט. אז דו ביסט דארשטיג גייסטו טרינקען וואסער יעצט, עס קאסט וואס עס קאסט. קיינער גייט נישט, אבער נעכטן האב איך געווען, דו ביסט הונגעריג דו ביסט דארשטיג, נעם יעצט, און נישט גיי צו ערגעץ אנדערש. So, איז זאגט ער אזוי, so, so שבת יום טוב און בסעודת הקזת הדם, און בשעה שיוצא מן המרחץ. און די סעודה וואס מ'מאכט נאכדעם מ'גייט ארויס פון די מרחץ, און כי יוצא בהן, נאך אזא חסידות, שייע ר' משה מאכט חסידות, יא. שאדם קובע סעודתו על היין, און דעמאלטס איז די, מ'האט קובע געווען אז מ'זאל טרינקען וויין בסוף פון די סעודה, אזא dessert וויין נאך וואס מ'האט אפגעגעסן זיין זיין עסן, אם בירך על היין שלפני המזון, אויב האט געמאכט א ברכה אויפן וויין פארן פארן ווי הייסט עס, לפני המזון פטר את היין שעשו ששתו לאחר המזון, קודם שיברך ברכת המזון. ס'טייטש אויב ער געהאט געטרינקען פארן עסן, נאכדעם געטרינקען, וויל ער טרינקען נאכדעם פאר ער געבענטשט, האט ער עס געפטר'ט ער דארף נישט מאכן נאך א ברכה. אך בשאר ימים, אויף די סעודות וואס מ'מאכט אנדערע טעג ווען מ'טרינקט נישט קיין וויין נאך די סעודות, אפילו ער האט יא געטרינקען וויין פאר די עסן, און האט געמאכט די וויין א בורא פרי הגפן, און אויב ער וויל טרינקען נאך וויין נאכן עסן, צריך לחזור לברך בתחילה על היין שלאחר המזון, דארף ער נאכאמאל מאכן א ברכה בורא פרי הגפן אויף די וויין וואס ער טרינקט נאכן עסן. מ'האט שוין נעכטן גערעדט וועגן דעם הטוב והמיטב. בא להן יין בתוך המזון, טאמער מ'האט געברענגט וויין אינמיטן עסן, כל אחד ואחד מברך לעצמו, זאל יעדער איינער מאכן פאר זיך די בורא פרי הגפן, און נישט איינער זאל זאגן די מוציא זיין פאר יעדן איינס חבריי מרנן, ניין. ווייל ס'איז א סכנה צו רעדן ווען מ'האט עסן אין מויל. שאין בית הבליעה פנוי שיענה אמן, זייער מויל נישט ליידיג זאלן קענען ענטפערן אמן ואינו פוטר את היין שלאחר המזון, און די ברכה בורא פרי הגפן וואס מ'מאכט אויף די וויין וואס קומט אינמיטן די סעודה פטר'ט נישט די וויין פון נאכן עסן, ווייל זי קומט נאר צו פארדייען גרינגער דעם עסן, און ס'איז נישט גענוג, און ס'איז נישט גענוג צו חשוב צו פטר'ן די וויין וואס מ'טרינקט נאכן עסן, נאר די וויין פון נאכן עסן דארף מען נאכאמאל מאכן א ברכה בורא פרי הגפן. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן רכ ח, מה שכתוב ונסלח ונסלח לו, אז מ'זאל אז ס'גייט אים פארצייען, ווען ס'גייט קומען די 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 קרבן, מ'גייט אים פארצייען קרבן חטאת, דו מיינסט אז plain מ'גייט שעכטן א קרבן יעצט איז פארצייט געווארן? דו מיינסט גייסט שלאגן א כפרה און מיט דעם ביסטו פארצייט געווארן? דו מיינסט אז גייסט טענה'ן אז פאסטן א תענית און אז איך האב געפאסט א תענית און מיט דעם גייסטו פארצייט ווערן? דאס איז אלעס נאר כדי זאלסט צוקומען צו תשובה. די עיקר איז תשובה. אז דו טוסט תשובה דעמאלטס ווערסטו פארצייט. די קרבן איז נאר געמאכט געווארן ס'זאל דיך צוברענגען צו א הרהור תשובה. די תענית איז נאר געקומען אז זאלסט צו האבן א הרהור תשובה. but די ultimate די עיקר איז תשובה. און טוסט תשובה דעמאלטס ביסטו ביסטו לכתחילה אריבער ביסטו גוט. מה שכתוב ונסלח לו כשהביא קרבן על המזיד בשבועת העדות ובשבועת הפקדון ובאשם שפחה חרופה, זע, דאס גייט נאר אן, ס'ארבעט נאר כשהוא עושה תשובה, אויב מ'מאכט א תשובה. על השגגות מביאין קרבן, אויף א שוגג ברענגט ער א קרבן, ואם אין מביאין קרבן נענשין עליהן, ווערט ער באשטראפט אויף די עבירה וואס ער האט געטון אפילו געווען א קרבן, אף על פי שאין כוונתו לכך, כאטשיג ער האט בעצם נישט געוואלט, ס'איז געווען א שוגג. אבער מלך, ס'איז אזוי ווי א משל צו א מלך בשר ודם, שגזר שלא להחליף מעות, ער האט געמאכט א גזירה, מ'זאל נישט טוישן קיין געלט, ושגה אחד והחליף איינער by mistake, ער האט יא געטוישט געלט, ושמע המלך און דער קעניג האט עס געהערט, היכול לומר שגיתי, קען ער זיך פארענטפערן און זאגן איך האב פארגעסן, הירצהו וועט אים דער קעניג באוויליגן, או ישא פניו לפטור, אדער וועט אים פארצייען און פריי מאכן פון א שטראף, גם עתה בדבר הזה כן, די זעלבע זאך לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לבלתי לומר לפני המלך כי שגגה היא, זאל נישט זאגן איך האב פארגעסן, איך האב געמאכט, איך האב נישט געוואלט, I'm sorry. וועגן דעם דארף מען ברענגען א קרבן, מ'זאל אים פארגעבן די זינד, דארף מען די תשובה טון. המתענה בשבת תענית חלום. איינער פאסט שבת ווייל ער האט געהאט א שלעכטע חלום, און דארף מען דאך פאסטן, און במילא אויב ער געפאסט שבת, דאן מ'דארף ער פאסטן נאך א טאג, אויף מארגן, פארוואס? ווייל ער האט מבטל געווען די מצוה פון עונג שבת. איך האב געהערט פון צדיקים וואס האבן געזאגט אז מען offer ט דיך א גוטע עסן שבת, און דו זאגסט ניין, האסטו מבטל געווען מצוות עונג שבת, דו מוזט נעמען א שטיקל לכבוד שבת. ווייל אז דו האלסט צוריק, האלסט צוריק עונג שבת, ווער ביסטו צוריק צו האלטן עונג שבת? ס'איז עונג שבת, נעם א שטיקל, enjoy עס, עונג, enjoy עס. רואיג? דארף נישט, ס'איז ice cream. ס'איז ice cream, ס'איז געשמאק, נעם א שטיקל לכבוד שבת קודש. so, so, ווי האלט מען דא? האט געפאסט שבת, האט ער געפאסט נאכאמאל. יא? אוי האט ער געדארפט פאסטן פאר דעם. טאקע? און למחר ראש חודש, טאמער אבער איינער וואס האט געפאסט שבת א תענית חלום, און מארגן גייט זיין ראש חודש וואס מ'טאר נישט פאסטן, או חול המועד, או פורים, או חנוכה, די אלע זענען טעג וואס מ'טאר נישט פאסטן, לא יתענה זאל טאקע נישט פאסטן דעם טאג, אלא אחר כך יתענה יום אחד אשר התענה בשבת, זאל ער נעמען אן עקסטערן טאג מאנטאג אדער דאנערשטאג, זאל ער פאסטן פאר די עבירה וואס ער האט געטון אז ער האט געפאסט אין שבת וואס מ'טאר נישט טון. אבל אם התענה ביום טוב בשביל חלום, אויב ער האט געפאסט יום טוב וועגן א שלעכטן חלום. יום טוב, וואס נאכדעם ווען נישטא קיין חול המועד רעדט מען איבער יום טוב אחרון אדער געפאסט די לעצטע טאג פון יום טוב, למחר יתענה, זאל זאל די נעקסטן טאג אפילו עס איז אסרו חג זאל ער פאסטן, ווייל דאס וואס מ'טאר נישט פאסטן אסרו חג איז נאר א מנהג, ס'איז נישט קיין הלכה. מי שיתענה בשבת תענית חלום לא יתפלל עננו, ער גייט פאסטן יעצט שבת תענית חלום זאל ער נישט יעצט זאגן עננו ביים דאווענען, ווייל כ'האב דאך געפאסט, פארוואס? כי לא יוכל לומר ווייל ס'איז דאך דא א שטיקל ווארט וואס מ'זאגט דארט אינעווייניג וואס מ'טאר נישט זאגן אין שבת, אז וואס? ביום צום תעניתנו ובצרה גדולה אנחנו, שבת איז נישט קיין צרה, כי לא תוכל לומר כן בשבת, שבת טאר מען נישט אזעלכע זאכן ווערטער זאגן. אזוי? I guess נישט שבת. נישט אין שבת גערעדט. כאילו, okay, כשחל בשישי יום תענית שקוראים בו ויחל, אויב ס'פאלט אויס פרייטאג א תענית ציבור וואס מ'גייט ליינען ויחל צו מנחה, אז טוב איז א גוטע זאך שלא ילכו מבעוד יום לבית הכנסת. יא, זאל מען נישט גיין מנחה דאווענען פרי, א short מנחה אינמיטן טאג, ווייל מ'וועט ארויסגיין פון שול פרי, ויאכלו מבעוד יום, מ'וועט נאך עסן פארן זמן. אויב היי איר געפאלט אויס, היי איר און עשרה בטבת זענען די איינציגסטע תענית וואס קען אויספאלן פרייטאג. so דעמאלטס, דעמאלטס זאל מען נישט, מנחה זאל מען נישט עסן, זאל מען נישט דאווענען, איך איינער האט געזאגט, איך האב באקומען א מורא'דיגע מחאה פון איינעם, איינער זאגט מיר אז אז דער לעבאוויטש טאר נישט רעדן קיין השקפה, השקפה איז נישט געמאכט פאר פאר פאר, קען פארלערנען אז ער וויל אבער השקפה איז נישט געמאכט פאר אים. איך בין נייגעריג ווי מען באקומט די די תעודה, די license, אז מען מעג רעדן השקפה, אבער איך כאפ מיך צוריק. וואס? א UTA license? דארף קומען license, דאס האב איך, איך בין א graduate פון UTA. so אפשר מעג איך יא, מען דארף זיך דורכרעדן, דער איד זאל זיך דורכשמועסן, איין זאך ווייס איך קלאר אז ער האט נישט קיינמאל נישט געהערט קיין שיעור נישט, ער האט נאר געהערט פון מענטשן אז איך זאג א שיעור, דאס איז ממש געקענט אויסהאלטן. okay. אז טוב שלא ילכו מבעוד יום לבית הכנסת איז גוט אז מ'זאל נישט גיין בעוד יום אין שול אריין דעמאלטס, ווייל דעמאלטס וועט מען אפכאפן ויאכלו מבעוד יום און נאך עסן נאך פאר ווען ס'איז נאך לוח, ווען ס'איז נאך נאך פאר די וויזשניצער זמן. לכך דערפאר איז טוב גוט אז לאחר להשלים מ'זאל זיך שפעטער דאווענען מנחה קבלת שבת אין בית מדרש געהעריג, און אזוי זאל מען ענדיגן די תענית ביזן נאכט. אז מ'זאל שוין נישט דארפן פאסטן, מ'זאל נאר זיך קענען פרייען, מ'זאל שוין זוכה זיין צו משיח צדקינו, ברוך השם לעולם אמן ואמן.